Yawqha navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma de arlawq. Nymq jeq jawr nan dzeur tiqnan ngae mir arlawq, yawqjawr navluf ABS 36 arlawq, ABS 36 Jarlif jawr-eu tiqsiq tiqpov arlawq, jawr jeq maqjav law nar khawf, jawr nan dzeur tiqnan ngae mir arlawq, yawqjawr navluf naqliq siqlar nae yaeqlar-anr keuvni nar khawf, ngaq nae yamawr jir-eu aryamq pyeufmae arlawq, sheuqghae-eu zaqguq aryamq arlawq. Nar aqyuif nyir deuq arlawq, nymq jeq gharduq khawf, aqdui ha noeqcaev-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer haw-awr nae arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu aryamq pyeuf arlawq, pyeufmae arlawq. Nyir deuq arlawq, jawrdeuv nymq jeq arlawq, nymq jeq-euq jawrdeuv khoernar, yanoeqcaev-eu aryamq lafkhoer bae aqjox-aer ya sharnoeq-awr nae, aqjox-aer ya haw-awr nae, aqjox-aer ya noeqcaev-eu la laer aernaeq laf-eu garkawv pyeufmae de arlawq. Aqdui ha yawqghaq navluf tiqjeq dzaq maqngeur nar khawf, tiqjeq dzaq-eu garkawv arlawq, yanoeqcaev-eu garkawv jav mir arlawq. Nyir deuq arlawq, nar teumirnae aqdui ha yanoeqcaev ngae keuv-aq, aqdui ha aqjox-aer yanoeqcaev-eu, aqjox-aer noeqcaev-eu tsaqla laer aqdui ha bae maeqnaeq laf-eu garkawv tiqkawv pyeufmae de arlawq. Nymq jeq gharduq khawf, Sanqpaq Miqyaer tsawrmyanr uqmov nae yawqghaq navluf-anr bae arlawq, dawqcawq tiqpov par puq maqsiq arlawq. Aqdui ha oekeuv dzeur nar khawf, yawqghaq navluf khawf dawqcawq puq le nya mae arlawq. Aqdui ha yawqjawr navluf khawf, dan law nar arlawq, dan-eu tsawrhaq jawr law nar khawf, hawlar-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq biflar mae arlawq. Ghawqmya ghaq khawf oekeuv-awr nae, Aqmeq laer khawf bof le arlawq. Maqngeur nar khawf, aqbar khawf yurdav le. Maqngeur nar khawf, dawqcawq puq ma laer khawf bof le laf arlawq. Maqngeur nar khawf, guiqlanq sharcaw jeq khawf bofdav naeqlaf luf mae arlawq. Yawqghaq navluf aqjox-aer paq nga arlawq, yawqghaq navluf arlawq, dzeurlaf-euq khof laer aer nga nae arlawq, yawqghaq navluf cawqcawq taf naeqlaf-awr nae arlawq, iqnan keuvni arlawq, hawhaw-aer cantae luf ma laer aernaeq laf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf bae khawf, guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a de arlawq. Nawq ha maqjawr nae ngaq ha nae taef jawr nan nar lawr khawf, guiqlanq maqpyeuf nga nae arlawq. Nar teumirnae, ghaq bif-eu ghaq khawf jawr arlawq, nar haw-eu ghaq khawf jawr nar, haw-eu ghaq, hawr-eu ghaq bif-eu ghaq khawf, aqcawq khawf tiqkawv lof-aer arlawq, ghaq bi yurgeuf-eu arlawq, teu tiqkawv lof mr-eu teu, Miqyaer-euq gar mr taf-eu aqbar tiqbar pyeuf mae arlawq. Nar teumirnae, yawqghaq navluf bae arlawq, dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de arlawq. Oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae arlawq, dawqcawq puq le nya mae de arlawq. Nar aqyaer huiq jeq nar aqnyir deuq arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar khawf, maqngaer ni guiqlanq sharcaw khoer bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Nymq arsaq saqler ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw-eu jeq jav ma lawr arlawq. Ngar taef maqngeur ni lawr. Aerkhawf aqdui ha hawluf-eu yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer sharcaw-eu aryamq pyeuf mae de arlawq. Aqdui ha tiq ghaq tiqgar jawr nga laer-aq, guiqlanq shardawq khoer tiqdawq taef nar arlawq, aqjox-aer paq nga, aqyawf tiqkanr daef ir mae arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha aqgar jawr lawr khawf lawr, guiqlanq shardawq khoer arlawq, aqyawf tiqdawq taef pyeuf nar khawf, baoq pyeuf nga lawr arlawq. Nyir deuq arlawq, nar teumirnae, irkanr jawr nae hawluf nga laer ngaq-euq guiqlanq shardawq khoer guiqlanq maqpyeuf jeq nga laer khawf maqbi noeqmawf nya arlawq. Aqjeq mirnae ngaq aernar, narhaq-euq ghaq nar khawf, aqdui ha maqngeur nga lawr. Aerkhawf narhaq-euq ghaq nar khawf Miqyaer nga arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha aqgar jawr nae guiqlanq shartaf lawr khawf arlawq, guiqlanq pyeuf mae laer jan ma de arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq, oekeuv dzeur nga de arlawq. สวัสดีค่ะ laer bofdav naeqlaf nga. สวัสดีครับ arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Ok, aqnyir deuq, nar teumirnae arlawq, aqdui ha teugar hawluf-eu arlawq, ABS 36 arlawq, ABS 36 Jarlif jawr-eu tiqsiq tiqpov tsawrhaq jawr lawr nar arlawq, aqkar nar jawr mawr dzoerlar-eu aryamq pyeuf mae de arlawq. Aqkar nar jawr nar ABS 36 arlawq, 36 yajawr-eu aryamq pyeuf-a arlawq. Nar teugar hawluf-eu tiq ghaq par, or, ngar yaerbof, yaerbof jawr mawf mir-a laer, aerkhawf sanqbof maqgui nya nya laer, sanqbof tiqmawr-aer maqgui haw-eu mirnae arlawq, nar sanqbof dardur laer khoer laf, tmq khawf maqnyaef haw-eu mirnae, maqyur haw-eu mirnae, ngar yaerbof jawr-ir nya mi laf ler teu laer noeq-eu tsawrhaq jawr lawr maqsiq arlawq. Aerkhawf aernaeq nya arlawq, teugar yaerdawq khawqnymr bae bala tiqsiq tiqpov jawrlar-eu teu, arkhof 66 dzaeq-eu khawf jawr-a de arlawq, 66 dzaeq khawf jawr, 70 nmr maqsiq arlawq, 70 nmr maqnarhaq haw arlawq. Nar teumirnae, oe-awq laer hawq khoer cawq ma arlawq. Teugar nar, aqgeu jeq-anr bae aryaer taqhuiq taq ngaq aernar, yawnya-anr bae arlawq, saqlo arjeq taef taef-aer mae. Yawnya-anr bae aryaer taqhuiq taq maqngeur. Aerkhawf sarjax zif-eu khoergar bae aryaer taqhuiq taq le laer lawr, khoergar bae arlawq, ghawqmya pov aerluf mae lawr. Nar teumirnae, yaerbof jawrlar nar khawf ngar sanqbof maqbof nya nya, ngar sanqbof maqgui nya nya laer maqbi guv mawf nya arlawq. Aerkhawf yawqjawr navluf arlawq, yawqjawr navluf maqngeur, yawsiq navluf arlawq, yawbui khar bui ngae arlawq, yajawr ngae oe lawr nar arlawq, nar aryamq khoer jawr byan lawr nar arlawq, bijir mae de arlawq. Nar teumirnae, sanqbof maqbof nya nya, maqgui nya nya laer, noeq noeq guv noeq guv-aer arlawq, maqoe-eu tsawrhaq jawr lawr nar khawf arlawq, oe-awq laer khawf khoer cawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar yawdoer muiq-eu aqbar pyeuf-a arlawq, arkhof khawvlar khawf arlawq, Arkhof khawvlar khawf aqyawf ha Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae arlawq dzawgeuf mawf-eu mirnae, cawqcawq taf mawf-eu mirnae, yawsiq navluf oe-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Nar teumirnae, Aqyawf har hawr hawr-aer arlawq, zaq pyeuf khawf arlawq, nuikhanr shir nya arlawq, nuikhanr shir nya de. Tsawrhaq aqma deuq nar maqngeur nar khawf, tsawrhaq deuq nar khawf ghawqmya ghaq aer mir-a lawr. Yawqha-euq zaq teu yaerbof yadzaw maqngeur nar khawf, Miqyaer-euq garma canlawr nar laqkhaq caer mir-a laer aer mir-a lawr. Zaqdeuq khawf ngeur mae de arlawq, zaqdeuq khawf aqma deuq arlawq, Miqyaer-euq lafkhoer arlawq zif gar, Miqyaer-euq lafkhoer can gar hawmawr ngae laqkhaq caer nya de arlawq. Ngaq ha khawf lawr, ngaq ha khawf zaq mirnae lawr, nar teumirnae noeqtmq ma arlawq, teugar hawlof-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq, yaerbof dzawlar mawf nya laer noeqtsaev lof-eu tsawrhaq dzawlar nar khawf dzawlar-awq laer kurcawq ma de. Taqguv arlawq, jir keuvlar nga nae lawq, tsuif nuikhof nar jir keuvlar nga. Nymr nar bala tiqsiq arlawq, tiqsiq smr siq siq-anr bae arlawq, smr siq siq-anr bae artaf yur nga. Nar smr siq siq bae artaf yur mirnae arlawq, tiqpov par pan nar kof siq siq-anr nga arlawq, nar teu ngae khaq nga arlawq, ngaeqcawq lef-awr nae arlawq, nar teugar teu ngae khaq nae oe nya nga lawr. Nar teumirnae teugar hawlof nar, dzawrlawr nar, oe-awq laer khawf kurcawq ma de, taqguv de arlawq. Ngaeq-aer arkhof khawvlar-awr nae ngaeq-aer Jarlif dzawlar gar yamawr nar, or, ngaq ha-eu zaqguq deuq lawr, ngaq ha-eu zaqguq deuq teu yamawr ngae ghaqkhav lar nya arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, or, arkhof khawvlar khawf, or, Miqyaer naeq-aer sarjax zif-euq lafkhoer Jarlif dzawlar ngae laer lawr, ngaq ha ya hawmawr ngae ngaq ha jawrgeuf duq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae oe-awq laer khawf kurcawq ma de arlawq, nyir deuq-awr. Ok, tawr mae arlawq, aqdui ha nymrcif gharduq yanoeq caev-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ya jawrgeuf mirnae lawr, ngar khawf jawrgeuf mirnae lawr. Aqdui ha aryamq maqbi smq ir gharduq arlawq, aqkawr nawr ya hawmawr ir mae arlawq. Yanoeq caev ngae aqjox ya sharnoeq la laer lawr, tiqkawv lof-aer arlawq, aqkawr nawr sharnoeq sharsawr ir ma arlawq. Aerkhawf nymr nar, aqdui ha aryamq tiqkhaer khaeq yawq-anr nae arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq ler-awr nae aqkawr nawr mawrdzoer lar ma de arlawq, nyir deuq arlawq. Ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov le-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq, nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawq. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ngaq-euq gharduq loq-kur mae. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae. Ngaq-euq khaqmae-anr nae ngaeqdov le-eu dawq, ngaq-euq nuima lafkhoer sharnoeq-eu jeq, nawq-euq maeqshi nawr nuima tsaq-eu jeq, nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawq. Nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf lawq. Aqmeq arlawq, nyir deuq arlawq, dawqcar dawq bymr nar khawf saqlaqma burdawr nae shar-eu dawqcar pyeuf mae arlawq. Dawqcar dawq bymr nar, myanrlar jeq mae arlawq, ghawqmya khof mae arlawq, yawqha nae shardov taq-euq arlawq nar, dawqcar dawq bymr aertaq-euq lof-aer nyir deuq arlawq, ngaq-euq khaqmae nae ya ngaeqdov lef-euq dawq teu arlawq, Miqyaer nuikhanr shir-eu dawq bipyeuf lawq laer lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer arlawq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer arlawq ngaeqkeuv-awr tiqkawv lof-aer arlawq sharnoeq sharsawr-eu aryamq pyeuf mya lawr. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae khawf kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Arlawq teugar lafkhoer bae mawrlar-eu garkawv khawf javluf mae. Arlawq khawr nawr aqdui ha yawkhaw ir ngae yamawrlar-eu garkawv jav mae. Arlawq yanoeq caev-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq. Nar teumirnae aqnyir deuq arlawq, aqdui ha oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae arlawq tiqpov dawqcawq parpuq maqsiq de arlawq. Teugar bae mam arlawq, mam dawq bofdav naeqlaf nga arlawq, mam dawq bofdav naeqlaf khoer iqbax sarpyaeq ma de arlawq, ngar maqsiq nya arlawq, ngar maqgui nya arlawq. Nar teumirnae iqbax sarpyaeq ma aerkhawf guiqlanq huiqma de arlawq, mam dawq arlawq, khawf dawqcawq puq lef mirnae arlawq, ok. Siqlar ngar nae arlawq, mam nae aqjox-aer paq nga, mam mirkhanq-anr jawrluf-eu tsawrhaq deuq khawf arlawq hawluf nga laer aqdui ha bae siqlar-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae arlawq, ghawqmya mirkhanq nae hawluf nar, teu aqdui ha-euq aqpyar tafler-awr nae arlawq, mr keuv dzeur-aq de arlawq, nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha-euq aqpyar khoernar, ngaq mirkhanq arlawq, siqmir kaq jawr-eu aqkaqzaq teu arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gaqdoe-ir ni laer aqpyar daq-awr nae arlawq, ghawqmya jeq, media garkawv-anr arlawq, tov-aer dovlar-eu arlawq, online paw garkawv tafler-awr nae aqpyar teu hmq daqtaq-euq baqda mirnae, mr-eu jeq arlawq, pyeuf-eu tiqjeq mae de arlawq. Nar teumirnae aqdui ha arlawq, ghawqmya mirkhanq arlawq, Lafov maqaer, Vietnam maqaer, Laqbeuq maqaer arlawq, hawluf lawr nar, aqdui ha-euq aqpyar teu arlawq, pyeufler luf nga laer noeqkanr danr tiqkanr pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqghaq navluf arlawq, sarcaf-eu teu aqdui ha aqpyar teu hmq bae mrluf-eu tiqjeq pyeuf-a de arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, Lafov mirkhanq maqaer, Vietnam mirkhanq maqaer, maqngeur nar khawf Laqbeuq mirkhanq maqaer, ghawqmya gar teu Kalizaq bae arlawq, maqha geuf luf mirnae guiqlanq sartaf-eu teu khawf maqbi javluf nga arlawq, ghawqmya gar arlawq, toer ghae luf nga. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq dawq garkawv tafler-awr nae, maqngeur nar khawf Miqyaer-euq garkawv tafler-awr nae sarcaf ngae tiqjawr, aqyawf ha yawkhawr manr ngae aqyawf ha yadzawgeuf-eu arlawq, jeq pyeuf-a arlawq. Teugar teu hmq taef maqngeur lawr, aqgeu hmq khawf lawr, aqgeu hmq khawf, aqgeu รายการ khawf, maqngeur nar khawf aqgeu aqcawq-eu khawf lawr, teugar yaerdawq khawf nymr taef maqngeur lawr, Miqyaer-euq garkawv tafler-awr nae aqdui ha sarcaf ngae tiqjawr lawr, aqyawf ha bae tiqnan gaq keuv-ir-eu beu arlawq, nyir deuq lawr. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq gar yawhuiq mrluf-eu tiqjeq pyeuf-a de arlawq, sarcaf-eu teu aer ma arlawq. Ok. Nar, สวัสดีปีใหม่ค่ะ jeq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq, kofshuif lafkhoer arlawq, kofshuif lafkhoer jawrluf arlawq, aryamq pyeufluf nga siq nae arlawq, nyir deuq arlawq. Ok, dawqcawq puq ma. Nar, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf bae arlawq, guiqlanq sharcaw jeq khoerjav nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq, nyir deuq arlawq. Ok. Tawr mae aryamq maqbi smq ir gharduq aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq arlawq, maeqhu paw hawcaf le ma arlawq, nyir deuq arlawq. Nar aqyuif nyir deuq guiqlanq sharcaw jeq maqaer, maqngeur nar khawf narhaq dawq maqaer arlawq, javlawr nar khawf bofdav naeqlaf nya mae de arlawq, aqkawr no hawkhof lar ma arlawq, aqkawr no guilar ma de arlawq, yamawr ngae tiqjawr. Ok. Tawr mae nymr aqdui ha tiqjeq sar tiqjeq haw ir ma. Aqsoeq ba arlawq, nyir deuq arlawq, aqsoeq ba yaer lof-aer nymrcif garkawv nar khawf aqdui ha yanoeq caev-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, ya dzawgeuf-eu arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Arcuiv hawkhof ir ma nyir deuq arlawq, arcuiv hawkhof ir nar aqdui ha jawrdeuv 30 lafkhoer bae arlawq, garkawv uqdzan aqjox nga aernar, arsaq arlawq, arsaq yawmuiq-aer saqni nuinoeq noeqcaev-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha dzawrluf-eu arlawq, garkawv pyeuf ma arlawq. Aqdui ha yawawq awq-aer arlawq, arjeur laf-eu jawr aqdui ha yadzawgeuf lof-aer yawleu leu-aer ya aer lawr nar nyir deuq arlawq, aqdui ha yanoeq caev-eu teu arlawq, ghawqmya pov jawqlawr jawrlawr-anr bae arlawq, ghoe-eu lafkhoer noeqcaev nga arlawq. Jawqlawr jawrlawr-anr pyeuflar-eu gar arlawq, jawqlawr jawrlawr-anr pyeuflar luf gar haw-awr nae noeqcaev luf nga arlawq. Nar teu hmq nar aqgeu-euq aqbar nga, aqjeq-euq aqbar nga aernar, zaqzaq-eu aqbar nga arlawq, nyir deuq arlawq, zaqzaq-eu aqbar, zaqzaq ngae tiqjawr arlawq, jawqlawr jawrlawr-anr pyeuflar luf-eu maqngeur nar khawf cawqdeuq arlawq, cawqdeuq noeqcaev nar aqdui ha khawf noeqcaev caw, cawqdeuq mr nar khawf aqdui ha mr, aqdui ha cawqdeuq maqmr nar khawf maqmr arlawq, teu nar jawqlawr jawrlawr arlawq pyeuflar luf-eu gar arlawq haw-awr nae noeqcaev-eu aryamq pyeuf nga. Nar tov lof-aer ghae luf nar khawf aqdui ha nae noeqcaev-euq jeq maqngeur nga arlawq. Aqyawf-anr bae haw mirnae, aqyawf-anr bae dzawgeuf luf mirnae arlawq, khoerghaq bae dzawgeuf luf mirnae lawr, khoerghaq nae noeqcaev-eu gar aqdui ha cantae mirnae, teumirnae aqdui ha nae noeqcaev-euq aqbar pyeuf maqngeur nga. Aerkhawf, khoerghaq tsawrhaq khoerghaq nae arlawq noeqcaev-euq gar aqdui ha cantae-eu aqbar pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae teugar lafkhoer bae hawmawr-eu arlawq, teugar lafkhoer bae mawrlar-eu khoernar, aqdui ha tsawrkhav khavlar ngae tiqjawr arlawq, jawqlawr jawrlawr pyeuflar maqngeur. Aerkhawf yawqha yawqha noeqcaev-eu aryamq pyeuf-a arlawq, iqtser geuf-eu aryamq pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq saflar paw khawf ghawqmya pov tsawrkhav maqngeur arlawq, zaq lof-aer ghae nar nuima paerlar ngae arlawq, khoerghaq teujeq mrlaeq-eu arlawq, khoerghaq teujeq mrlaeq laf-euq baqda mirnae arlawq, nuima paerlar baqda mirnae nuima paer gar arlawq, nuima paer caw ghae-awr arlawq, khoer noeqcaev-awr nae yaeqbawq-ir janr maqngeur nar khawf, maqngeur nar yawjeq majeq gar tiq gar paw mrluf gar arlawq, jawqlawr jawrlawr-aer garkawv pyeuflar-eu baqda mirnae arlawq, jawqlawr jawrlawr-aer nyiq suflar-eu baqda mirnae noeqcaev-awr nae arlawq, maqpar jawr ma laer noeqcaev-awr nae can arlawq, teu hmq khawf jawqlawr jawrlawr pyeuflar-eu gar arlawq, hawr nae noeqtsaev-euq laer aer nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha teugar maqngeur-eu aerkhawf, yawqha yawqha ya noeqtsaev nga nyir deuq arlawq. Khoer hmq pyeuflar-euq baqda mirnae, aqdui ha nae noeqtsaev taq-euq noeqtsov taq khoer hmq bae maqya bi lar, jawr nga, maqya bi suqsaq lar nga arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqhar yawqha ya noeqtsaev-eu jeq pyeuf nga arlawq. Teunar dzeurlaf-euq mirnan dzaw aqdui ha ya hawkeuv-eu garkawv pyeuf nga arlawq. Ok, nymrsiq de arlawq, nyir deuq arlawq, comment arlawq, sanqbof bofdav laf gar tiqpov gui-a de arlawq. Aqjeq laer bofdav naeqlaf nga aernar, nymrsiq de arlawq, tiqpov lar khae. สวัสดีปีใหม่ค่ะ ดีใจจังเลยที่ได้ติดตามอีกครั้งหนึ่ง jeq arlawq. Or, guiqlanq huiqma de arlawq, laqkhaq caer nya de jeq arlawq. Aqkawv seuq lafkhoer bae dawqshawq puq ma jeq arlawq. Tiqpov parya can tae mirnae laqkhaq caer nya de jeq arlawq. Ngaq ha khawf laqkhaq caer mya de arlawq. Nawq ha laqkhaq caer nya laer ya aer yagaq ngae tiqjawr ngaq ha ngar jeq laqkhaq par caer jeq nya arlawq. Ok, nar, aqbar khawf yurdav naeqlaf arlawq, dawqshawq puq ma de arlawq. Aryiq-eu de dawqshawq puq ma. Nar dawqshawq puq ma de saqlaq-awr jeq arlawq, dawqshawq puq ma arlawq. Jeqnan khof lafkhoer khawf zaqguq yawbui jav siq de arlawq. Nawr dan nar khawf par oe siq lawq arlawq. Jeqnan khof nar khawf khar ghae nya lawr, aqkhaq sanqbof yuf ma de arlawq. Mirnan khof nawr oe ngae, nawr ma meuq nae oe mirnae lawr. Aerkhawf maqmyaq nar, nymrzaq deuq nar taiq pawnae arlawq, taiq dawq taef-aer zmq mirnae taiq dawq taef-aer zmq lar nya arlawq. Nar teumirnae jeqnan khof nar khar ghae nya lof-aer aqkhaq dawq ya zmq nga de arlawq. Ok, ghawqmya ghawq oe keuv dzeur nga arlawq. Aqbar khawf yurdav naeqlaf nga dawqshawq puq ma de arlawq, dawqshawq puq ma. Aqnyir yawqghaq navluf-anr arlawq, saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf-anr dawqshawq puq ma de arlawq. Ok, dawrmae aqdui ha ircaf ma nyir deuq arlawq. สวัสดีค่ะ jeq arlawq, dawqshawq puq ma jeq arlawq, dawqshawq puq ma de สวัสดีครับ arlawq. Ok, ir ma de arlawq, ir ma laer aerkhawf maeq tiqpov maqya irkeuv nya arlawq. Nymr pov ma mar dir ir ma arlawq, maqpar dawq ma. Aqkawr nawr arlawq par gui khof lar ma arlawq. Ok, nymr cif lafkhoer nar aqdui ha smq kawv tiqkawv lafkhoer bae arlawq, dzawgeuf-eu aryamq pyeuf-a nyir deuq arlawq, dzawgeuf-eu garkawv pyeuf-a arlawq. Aqgeu jeq garkawv nga aernar, sharnoeq-awr arlawq, nuicaev biq-eu dawqdzmq dawqtaef khoftaef arlawq. Taiq paw aernar khawf arlawq, การตัดสินใจ arlawq, ในขั้นตอน arlawq, ขั้นตอน หกขั้นตอนของการตัดสินใจ arlawq laer aer nga nae taiq paw nar arlawq. Ok, aqjox-aer aertaq ngaq aernar, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiqjeqpaq noeqtsaev-eu laer ghae ngae, yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr nae taef-aer noeqtsaev-eu mae. Teunar aqdui ha siqnya luf-eu jeq pyeuf nga nae arlawq, nyir deuq arlawq, aqdui ha ya noeqtsaev-eu arlawq, noeqtsaev-eu tsawrhaq yawdui-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq deuq nar, aqyawf ha noeqtsaev-eu khoer aqjeq ya noeqtsaev nga laer siqnya nga arlawq. Ok, dawqdzmq ardanq bae taef khoer nuicaev biq-eu arlawq, dawqdzmq khoftaef gar nae ardanq bae taef khoer nar, aqgeu jeq nga aernar, dzeurlaf-euq garkawv povtser-awq. Zirga dzanrga aqjox-aer la. Dzeurlaf-euq garkawv arlawq, aqdui ha ya noeqtsaev-eu tiqjeqpaq-anr bae ya noeqtsaev ngae tiqjawr arlawq, garkawv khoer bae ya sharnoeq keuv nga arlawq, garkawv aqgar nae oe laf arlawq. Nar, par gui caf ma arlawq. Nawr noeqtsaev-eu laer ghae-eu maeqhu, aqjeq jeq aqjox-aer pyeuf yaf-euq nga. Mrjeq sarkawv aqjox-aer nga. Aqjeq mirnae khoerlof-aer ghae-eu nga. Noeqtmq-eu arpyar aqjox-aer nga laer yapov tser-eu mae arlawq. Aqdui ha ya noeqtsaev ngae arlawq, ardanq bae khmq nar, dzeurlaf-euq jeq-anr bae noeqkhof haw-ir-awr nae aqjeq aqjox pyeuflar la, aqgar nae dovlar la, aqjeq nae bymq lar la laer tmq arlawq, garkawv sawq-eu tiqgarkawv tiqkawv pyeuf-a arlawq. Nar tmq khawf aqgeu jeq-anr cawba nga aernar, nuima nar-eu garkawv-anr tafler-awr nae teugar tmq arlawq, teukawv khawf yawkhav cawba. Aqdui ha arlawq, aqdui ha nuima lavsav-anr arlawq maqngeur nar khawf, maeqbawq bif-eu tsawrhaq-anr bae maeqbawq sarbawq-aer ngae tiqjawr, aqyawf ha Miqyaer-euq dawq-anr bae narhaq-awr nae, aqyawf narhaq-eu dawq khoer hmq narhaq dovle-a arlawq. Nar aqgeu gar ngae aqgeu gar bae of khof-ir nga aernar, dzeurlaf ngae arlawq, dzeurlaf-euq gar nae of khof-ir-a arlawq, narhaq khof-ir-a. Aqjeq aqgar nae oe laf, aqjeq aqgar nae danqbae lar laf laer lawq. Nar aqyawf ha nar maeqbawq bif-eu tsawrhaq teu nar aqyawf ha nar aqlawq lawr-aer, aqlawq lawr-aer sharnoeq sharnoeq-aer Miqyaer-anr bae yasiq jawrganr shar-euq lafkhoer aqjox-aer ya narhaq la, narhaq dawq aqgeu dawq ya narhaq-awr nae, aqyawf nae ghaeluf-eu khoer hmq bae pandov lef nya nga laer mawqtawv dur pyeuf-a de arlawq. Nar tmq nar, saqlaqma arlawq, saqlaqma marlor arlawq, saqlaqma marlor, Nancy lawr, aqma marlor lawr, aqyawf nar tov-aer naeqlaf arlawq. Nuima nar-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqgar nae dovlef nga aernar khawf, ardanqbae khmq nar maeqmyaq nar khawf, iqbax arlawq, iqbax taq-eu iqbax maqpyaeq-eu tmq baqda mirnae mae. Nar teumirnae dzeurlaf ngae arlawq, yawoer-awr garkawv-anr tafler-awr nae arjeuq ghawqmya pov arlawq, yanoeq keuv yangaeq keuv-a. Nar ghawqmya ghaq nar, ghawqmya ghaq-euq gharduq nar khawf aqyawf ha nar suqsaq ler paq arlawq. Aqjeq mirnae yawoer-anr garkawv-anr bae ngaeq keuv ler, aqjeq mirnae yawoer garkawv-anr nae tafler-awr nae narhaq keuv ler laer ghawqmya ghaq nmr zanqler paq arlawq. Aerkhawf teu hmq nar, aqjox aer paq nga, dovlar-eu duq bymq dovlar-eu duq-anr bae arlawq, hawkhof ir-eu gharduq hawmawr nyani ghovshaw nyani gharduq arlawq, ghawqmya pov teugar tmq bae ya toeqciv ir-a arlawq. Dzeurlaf-eu garkawv-anr bae ghawqmya khawf nar nuima nar-eu ngar nae arlawq, garkawv khoerkawv ngaeq keuv nar, aerkhawf khoer hmq bae toeqciv ir khoer nar, khoer hmq bi ngaeqdov lef-awr khoergar bae lavsav-eu gharduq arlawq, khoergar bae ngaeqkeuv ngaeqkeuv ir-eu garkawv pyeuf-a arlawq. Nar teumirnae aqdui ha dzeurlaf-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, ghawqmya pov yanoeq keuv nya. Aqjeq khoer mirnae toer ghae lar laf, aqjeq mirnae teu ghae lar laf laer, nuima nar mir laf arlawq, ghawqmya pov nar saqdawr mir laf arlawq, ghawqmya pov nar khawf saqdawr nya de arlawq. Garkawv tiqkawv nar bae aqdui ha yanoeq keuv ngae, garkawv tiqkawv nar bae aqdui ha yaja keuv ngae tiqjawr nuima nar khawf nar lar, saqdawr khawf ghae lar arlawq. Aerkhawf khoergar bae arlawq, aqdui ha jeqhu ya lavsav nga arlawq. Nar nyiq kawv tiqkawv nar khawf, pyeufluf-eu garkawv tser mr-awq. Aqdir aqjeq pyeuflar-eu la? Garkawv dovlar ngae, yawjawr navluf nyiq dzer dzaq-anr jav mae. Teumirnae tiqpyawq taef-aer maqhaw-aer, nyiq pyawq luf garkawv ya haw mae. Teu hmq nar, aqdui ha yawqghaq navluf arlawq, ya sharnoeq keuv garkawv pyeuf mae de arlawq. Tiqjeq garkawv tiqjeq paq pyeuflar nar, aqdui ha ghawqmya pov aqdui ha tiqpaw taef-aer narhaq nya mir-a lawr, tiqpaw taef shir mr nya mir-a lawr. Aerkhawf arlawq, tiqpaw taef maqngeur arlawq, aqdui ha nyiq paw luf nyiq pyawq luf khoer ya pov tser haw ya narhaq haw-a arlawq, aqgar nae oe laf yawjeq majeq aqdui ha maqmyaq nar zaq arlawq, tsawrkhav deuq nar khawf nymr nar tiq ghaq paq nar khawf oeq paq-anr bae cu luf arlawq, maqngeur nar khawf yawqha-eu zaq-anr bae cu luf artiv jawr nar yawjeq majeq zaqnyiq arlawq, aqdui ha-eu zaqnyiq ghaq yawkaq cae nar, tiqpyawq taef-aer maqnarhaq ni nyiq pyawq luf-anr bae ya narhaq nga lawr. Aqgar nae danqbae lar laf, aqsur ghaq jeq nae baqdui janr laf laer garkawv khoer bae shawq-eu gharduq arlawq, nyiq pyawq bae ya narhaq keuv mir-a lawr. Nar teumirnae aqdui ha ghawqmya pov yanoeq caev-eu aryamq keuvlar ngae, garkawv tiqkawv-anr bae yanoeq caev-awr nae ya ngaeqkeuv aryamq keuvlar ngae tiqjawr arlawq, tiqpaw taef-aer maqngeur nyiq pyawq luf arlawq, ya haw-eu jeq pyeuf nga arlawq. Nar smr nar khawf baqmaf-anr aqjox-aer iqbax ma, baqmaf aqjox-aer noeqluf nga laer haw arlawq. Nar nymr pov nar smq kawv tiqkawv arlawq, dawqdzmr kov taef noeqcaev-eu garkawv arlawq, noeqcaev-eu dawqdzmr kov taef teu garkawv tafler nae smr arlawq, smr khoer nar baqmaf-anr bae haw-eu arlawq, baqmaf-anr bae narhaq-eu arlawq, ya sharnoeq-eu nar aqjox-aer noeq, aqjox-aer noeqdzoer-eu la arlawq, baqmaf deuq aqjox-aer noeqluf-eu nga laer hawdov-awr, sheuqghae nya-eu tsawrhaq aqjox-aer geufmawf nga laer hawsiq nya-eu mae arlawq. Teu hmq nar nyir deuq arlawq, aqdui ha garkawv tiqkawv nav nar khawf baqmaf arlawq, baqmaf-anr, baqmaf garkawv tafler nar khawf baqmaf-anr bae ya narhaq keuv arlawq, ghawqmya pov aqdui ha yawqjir lafkhoer jawr nar nyir deuq arlawq, aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeufluf nar, aqma aqda aqyuif ghaq geufluf nar khawf, ghawqmya pov yanoeq caev-eu aryamq tsaqlar nar, yawqha yawqjir-anr lafkhoer bae khawf yanoeq keuv-a arlawq, ya ngaeq keuv-a, ya narhaq keuv-a. Ngar teu hmq noeqcaev laer ghae le, ngar teu hmq mr laer ghae le, aqjox-aer sharnoeq nya, nawqha aqjox-aer sharnoeq nya laer khawf ya narhaq keuv-a arlawq, yawqha yawqjir-anr bae ya narhaq. Ghawqmya pov tov-aer maqnarhaq-euq baqda mirnae yawqha khar noeqcaev mawf ngae noeqcaev, yawqha khar noeq khar dur khar lor lar lof-aer noeqcaev mrcaw arlawq, tov-aer mr if laer ghae nar, baqmaf baqmur yawqjir lafkhoer bae aqjox-aer paq nga nuima nar-eu jeq dovlar arlawq, yawqha maqgar tsaq gar arlawq, aqdui ha taef-aer noeqcaev nga laer lawr. Teumirnae ghawqmya pov maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq teugar nae khawf bymq dovlar arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yanoeq caev ngae tiqjawr ya yur dovle-a, sharnoeq-eu jeq-anr bae ya ngaeq dovle-a arlawq. Teugar yaerdawq khawqnymr bae maeqbawq bawq-eu ghawqmya pov jav arlawq. Nar maeqbawq bawq ngae tiqjawr nyir dawq arlawq, maeqbawq bawq ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawq, tsawrhaq ghawqmya ghaq jawr mirnae lawr, maeqbawq bawq ngae tiqjawr yawqha noeqdov lef-eu jeq khoer hmq arlawq, bi ya bi ya ngaeq dovle-a arlawq. Nar ngaeq dovle ngae tiqjawr saqlo arjeq toer taef-a, yawqha-eu nuinoeq khoer nuikhanr taqbi pyeuf arlawq. Yawqha-eu nuinoeq khoer nuikhanr maqya bi pyeuf-a. Nuinoeq khoer ngaeqdov lef nya taef-a. Aerkhawf nuikhanr maqya bi pyeuf-a arlawq. Nuikhanr pyeuflar nar aqdui ha iqdaeq iqcae jeq dovle nga lawr, yawjeq majeq ngaq nae noeqdov lof-aer nawr maqmr nga. Ngaq nae ngaeqdov lof-aer Nawr maqjanr mirnae nuima paer-eu jeq khoer dovlar nga lawr. Nar teumirnae yawqha nae noeqdov lef-eu jeq, yawqha nae ngaeqdov lef-eu jeq khoer nuikhanr maqya bipyeuf-a laer arlawq, teugar aer-a arlawq. Nar, sharnoeq nya-eu tsawrhaq nar, arlawq, sharnoeq nya-eu tsawrhaq nar, jawr-aer haw nga, yawqha nae noeqdov lef-euq khoer hmq bae nuikhanr maqbi pyeuf-a laer aer-a lawq, nyirdawq lawq. Maqsharnoeq nya mirnae nuikhanr pyeuf-eu mirnae arlawq, maqsharnoeq nya khoer hmq taef sharnoeq nya mirnae lawq, khoer hmq taef sharnoeq nya mirnae, khoer hmq taef nyiq zif taq mirnae, nuima paer-eu jeq dovlar nga lawq. Nar teumirnae, baqmaf-anr mr-eu gar nar, yasharnoeq-eu jeq khoer hmq nar ya ngaeqdov lef-a. Aerkhawf nuikhanr maqya bipyeuf-a laer ngar teugar dzawgeuf arlawq, yawdeugar yaerdawq khawqnymr jawr-eu teu, dawrcoeni aerlef nar baqmaf garkawv tafler-awr nae, ngar maqmr mya nya arlawq, maqmr mya nya, ngar khawf maqjawr khawf arlawq. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, yawfjir lafkhoer khawf arlawq, baqmaf, yawfjir lafkhoer khawf, aqda sheuqghae ghaq maqjawr mirnae lawq, aqda khawf maqjawr mirnae, yawqha aqyuif aqnyir deuq naeq-aer khawf jawr arlawq, tiqpawf nav aqma naeq-aer khawf jawr laer lawq, sheuqghae-eu ghaq aqyuif arlawq geuf-awr nae, yawfjir-anr bae uvlanr-eu ghaq maqjawr mirnae, baqmaf-anr tafler-awr nae aqjox ya ngaeq lar, aqjox ya sharnoeq lar laer laer maqjanr khawf-aq arlawq, teugar yaerdawq khawqnymr oe-awr nae, baqmaf-anr arlawq garkawv tafler-awr nae yamr mirnae, teugar nae hawr-eu dzawgeuf-eu jeq arlawq dovlar-iq arlawq. Aqjeq mirnae nga nar yaerdawq khawqnymr nar, baqmaf-eu gar arlawq, baqmaf-eu gar khofmya jav. Yawjeq majeq zaq-anr cu-eu arlawq, zaq-anr cu khawf zaq tiq, 75 ghaq dawqpae jawr beu arlawq. Nar zaq-anr cu-eu teu, ghawqmya jeq arlawq, nyirdawq ghawqmya jirdzaq jav de arlawq, zaq-anr cu aer nga laer-aq, yawjeq majeq, zaq teu tiq ghaq mrlaeq nar arlawq, aqgeu jeq aqjox janr paq nga, zaq teu-anr bae tiqjeq paq loq nar aqjox cawba paq nga laer, aqyawf ha nuinoeq teu arlawq tiqkawv lof-aer, tiqkawv lof-aer sharnoeq-awr nae arlawq, aqgeu hmq muiqdzaeq nga laer hmq tsergeuf-a arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha maeqbawq bawq ngae maqngaeq nar, maeqbawq bawq ngae maqngaeq nar, aqjox paq nga, นินทา lawr, นินทา aqkhaq paw jeq lof khawr-a le. Dzaqbuq dzaqdoer-eu, arlawq, maeqbawq bawq ngae maqngaeq dov nar dzaqbuq dzaqdoer jeq dovlar arlawq, nyirdawq lawq, teu byacaevni mawrlar mae arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, maeqbawq bawq khoer ngae khaq bae maqngaeq mirnae, lafnyir pawnae jawr nae ngaeq-ir-a, or, ngar toer sharnoeq nya laer lawq, toer maqjanr toer maqjanr mirnae nymr laeqlar mae teu-aq laer lawq, kharngeur jeq ngaeqlar mae lawq, nyirdawq arlawq. Nar teumirnae, aqdui ha dzaqbuq dzaqdoer-eu iqbax khoer maqya anr ni gharduq-aq, yawbui arlawq, baqmaf-anr garkawv-anr bae tafler-awr nae, maeqbawq bawq ngae tiqjawr ya ja dov-a, ya ngaeq dov-a laer khoer hmq dzawgeuf ma arlawq. Khoer hmq maqngaeq dov nar khawf, khoergar bae maqngaeq dov nar, nanrhan paw jawr nae ya ngaeq mirnae lawq, nar teu maqmuiq-a arlawq, garkawv kawv ma par pyeuflar. Nar teu hmq ngar yawkhaer dzawgeuf arlawq, ya ngaeq ngae arlawq, yawqha nae noeq-euq khoer hmq ya ngaeq dov-awr arlawq, aerkhawf ngaeqdov khoer nar nuikhanr maqya bipyeuf nga laer arlawq, nuikhanr pyeuf nar or ngaq nae ngaeq mirnae maqgeuf nga laer nuima paerlar mir-a lawq. Nar teumirnae teu hmq nar maqmuiq nga arlawq, nyirdawq arlawq, teugar teu hmq dzawgeuf ma arlawq. Ngar teugar yaerdawq khawqnymr bae maeqbawq bawq-eu arlawq, yawqjawr navluf jav de arlawq, nishawq mae arlawq, ngaq ha maeqbawq bawq lawr, teu hmq dzawgeuf ma arlawq. Oke, dawqshawq puq ma de, aqyuif aqnyir yawqha navluf bae dawqshawq puq ma. Guiqlanq sharcaw jeq khoer hmq maqjav nga siq arlawq, nyirdawq lawq, guiqlanq sharcaw jeq khoer jav nar, tiqpov bawdav naeqlaf arlawq, aqdui ha tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw ma, guiqlanq sharcaw nae mawf mir-a arlawq. Nar ghawqmya ghaq khawf, teugar รายการ tov laer janr nae guiqlanq sharcaw baqda mirnae muiqdav lar mir-a de laer aernaeq laf khawf ghawqmya ghaq jawr-a de arlawq, nyirdawq lawq, teugar arlawq guiqlanq sharcaw naeq baqda mirnae muiqdav lar nya laer khawf ghawqmya ghaq jawr-a, bawdav naeqlaf khawf jawr-a. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw khoer arlawq tov-aer online paw jawr nga laer guiqlanq sharcaw khoer baoq pyeuf mae de arlawq, Miqyaer narhaq luf mirnae lawr, Miqyaer narhaq-eu ghaq pyeuf mirnae lawr, nyirdawq arlawq. Oke, irtsaq ma de. Nar oeqkawv tiqkawv khoer arlawq, yanoeq caev-eu aryamq tsaqlar ngae dawqdzmq kof taef tiq taef arlawq, kof taef jav gar oeq taef tiq taef khoernar aqgeu jeq nga aernar, aqjox-aer noeqcaev paq nga laer sharnoeq-awq arlawq. Aqjox-aer noeqcaev-eu muiq nga. Nymrpov noeqcaev-eu aryamq tsaqlar arlawq. Aqjox-aer taq nga aernar, heutiv-anr yanoeq caev-eu mirnae shaq-eu-aq, aqjeq mirnae, aqjeq mirnae aqjox-aer noeqcaev-eu paq nga laer maqsiq nya-eu mirnae maqngeur-eu, maqnoeq caev mawf-eu arlawq, maqnoeq caev peuq, maqnoeq caev peuq ni guv-eu mirnae shaq-eu mae arlawq. Teugar lafkhoer bae aer-eu khoernar, teugar yanoeq caev-eu aryamq tsaqlar ngae-aq, maqnoeq dov nya-eu mirnae shaq-eu maqngeur nga. Teugar khawf mawr ngae lawq, teugar khawf ngae mawrlar-eu khoernar, ya maqnoeq dov nya-eu mirnae shaq-eu maqngeur nga. Aerkhawf ghawqmya jav-eu mirnae maqtser geuf nya-eu maqnoeq caev peuq-eu arlawq, noeqcaev laeq gar guv-eu mirnae maqnoeq caev peuq nga laer mawrlar nya arlawq. Yawqhar yawqha khawf mawrlar mir-a arlawq, ghawqmya jeq, ghawqmya pov, Maqnoeq caev nya nya ler laer sharnoeq ngae yamq khoer nar, siqlar khoer nar, maqnoeq dov nya mirnae maqngeur. Aerkhawf noeqdov nya-eu arlawq, noeqdov nya-awr nae tser-eu khoer hmq arlawq, ya tser-eu khoer hmq maqtser peuq mirnae maqnoeq caev peuq mirnae shaq nga laer mawrlar-eu arbar tiqbar pyeuf nya arlawq. Nar, nymr pov arlawq, kof arlawq, kof taef tiq taef arlawq, yanoeq caev-eu, yanoeq caev-eu dawqdzmq kof taef gar nae kof taef tiq taef arlawq. Aqjox aertaq ngaq aernar, aqjeq aqmyan mr-eu noeqcaev-awq. Aqmyan aqjeq mr-eu laf arlawq, teu hmq narhaq-eu dawq pyeuf nga lawr. Aqdui ha yanoeq caev khoer hmq aqjeq mr le, aqmyan mr le laer yanoeq caev nga laer aernaeq laf pyeuf nga lawr. Teugar dawqtsuif puir maqloq arlawq, teugar aertaq jir taq mirnae lawr. Aqjeq aqjox-aer yamr laf laer yanoeq caev-eu taef-aer maqngeur-eu, aqjeq aqmyan mr-eu laer khawf yanoeq caev-eu tsaq-eu mae arlawq. Aqjox aertaq ngaq aernar tif nar khawf, aryamq tsaq ngae noeqcaev laeq-eu arlawq, yawcawv mae. Nyiq, aryamq tsaq gar noeqcaev tsaq-eu arlawq. Iqbax sarbae ma. Aryamq maqtsaq gar noeqcaev tsaq-eu yawlaeq mae arlawq. Smr, aryamq tsaq ngae noeqcaev laeq-eu maqgeuf nya arlawq, maqhageuf nya. Oe, aryamq tsaq ngae noeqcaev tsaq-eu yawmuiq-aer saqmuiq nya-eu mae arlawq. Teugar lafkhoer bae khawmawr ngae tiqjawr, aqyawf-euq yamq aqyawf arlawq maqnoeq caev tsaq lawr nar khawf maqmuiq nga maqgeuf nya nga laer khawmawr-eu arbar pyeuf-a arlawq. Yawjeq majeq, yapala teu aqdui ha dzaq-eu khoer uqduq nar ngae dzaq nar yawmuiq mae lawr. Aerkhawf yawmuiq khoer aqdui ha maqngeur-eu aryamq dzaq nar maqmuiq-eu maqmuiq arlawq. Yawjeq majeq uqduq maqnar ngae dzaq nar khawf yawmuiq nar maqsher maqmuiq-a arlawq. Teugar saqcanq lafmur lafkhoer bae, uqma lafkhoer bae par deuq-a siq arlawq. Teu hmq yawkhav-aer dzaq nar, nar teumirnae yawmuiq jeq arlawq, aqyawf-euq yamq aqyawf arlawq maqmr tsaq nar khawf maqmuiq-a laer siqlar arlawq. Nar teu baqda mirnae aqdui ha aryamq tsaqni arlawq, yamr tsaq nga, yanoeq caev tsaq nga laer dzawgeuf-eu tiqjeq pyeuf mae. Nar nymr pov yanoeq caev-eu garkawv-anr tafler-awr nae arlawq, oekawv tiqkawv khoer aqgeu jeq garkawv nga aernar, garkawv kawv ma. Oekawv tiqkawv khoer nar, tiqjeq sharnoeq-awr noeqcaev ngae heu taqngaer arlawq. Teugar Yaqkov sanqbof lafkhoer arlawq, deuvma 1 deuvyaq 1-anr nae 8 lafkhoer bae aertaq-euq garkawv pyeuf-a arlawq. Khoernav aqdui ha guiqlar ma. Aerkhawf nymr teugar baqtir gui ma. Teugar bae aqjeq aertaq ngaq aernar, aqdui tiqjeqpaq sharnoeq-awr noeqcaev-eu laer ghae ngae, aqjeq jeq ya sharnoeq la laer Yaqkov aqdui-anr smr jeq maeqnaeq laf-euq mae. Aqdui ha yanoeq caev-eu jeq jav yawqnan navluf arlawq, yawqnan navluf, yawqnan yawqnan luf, maqmar dir yawqnan navluf noeqcaev jeq jav arlawq, yawqghaq navluf tiqjeq maqngeur nar tiqjeq arlawq. Aerkhawf aqdui ha yanoeq caev ngae tiqjawr aqgeu jeq ya sharnoeq nga aernar, teu smr jeq-anr bae bi sharnoeq mawfnya jeq. Yaqkov nae maeqnaeq taq-euq arlawq, Yaqkov sanqbof lafkhoer, Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 1-anr nae 8 lafkhoer bae maeqnaeq taq-euq garkawv pyeuf nga. Yaqkov nae aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf-euq smr jeq khoer nar, ardanqbae jeq khoer aqgeu jeq nga aernar, hawmawr nya-awq arlawq, hawmawr nya-awq. Teugar lafkhoer bae Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 2-anr nae 4 lafkhoer arlawq boftaq nga. Aqjeq aqjox-aer la laer aqdui ha arcuiv arlawq, arcuiv haw-ir ma nyir dov. Aqjeq aertaq nga laer lawr. Yaqkov sanqbof lafkhoer bae deuvma 1 deuvyaq 2-anr nae 4 lafkhoer aqjox-aer aertaq nga aernar, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsermr haw-eu arlawq, tsermr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae laqkhaq caerdui dui-awq arlawq. Aqdui ha nar guvlar mir-a lawr, tsermr jeq keuvlar nar tiqpov nav guvlar mir-a lawr. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu laqkhaq caerdui dui-awq, laqkhaq caerdui dui-awq jeq. Aqjeq mirnae nya, sharnoeq saer aqjeq mirnae nya arlawq. Nar deuvyaq 3 nar, aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan jeq-anr tsermr haw-eu khoer-aq, nawmaf-euq daqcoer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae arlawq. Daqcoer or coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq nga arlawq, nar nuimuiq nga. Nawmaf tiqjeq maqteq-aer arlawq, byan-awr kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or-aer daef-awq arlawq. Yawqghaq navluf kuf-eu byan tsawrhaq pyeuf mawf mae arlawq, yawmuiq jeq ya mawf mae. Sanqbof dzawzaq pyeuf lawr nar, tiq ghaq paq-eu gharduq nar khawf, tsermr-eu aryamq bae guf-aq maqdzanr nya nga. Maqdzanr, aqyawf ha nae noeqtmq lof-aer maqkeuv-ir gar guv-aq arlawq. Aerkhawf tiqjeq dzaq-anr bae sharnoeq nar, sanqbof dzawzaq pyeuf nar, tsermr-eu aryamq bae keuvlar nar, tiqtiv-anr bae yadav ir keuvler ngaq arlawq, tiqtiv-anr bae yadav ir keuvler ngaq laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Khoermirnae laqkhaq caer-eu aryamq pyeuf-a. Tser mr-eu aryamq keuvlar nar, yawjeq maqjeq-aer ma, tiqdar bae jawrluf gar, nymr tser mr-eu aryamq keuvlar gar lar nga arlawq. Sanqbof jawryaf deuq lawr nymr nar ardanqbae siq arlawq, nyiq siq siq, smr siq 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 nar bi taeq nga nae arlawq. Nar teumirnae aqjawr nymr tiqgar paw nar tser mr-eu arlawq aryamq pyeuf nga teu ngae khamq lawr. Nar haeq lawr, teumyav siq lafkhoer jir nar smr siq siq-anr bi taeq nar, aqkar nar khof arlawq panle panlar nar lawr, yawjeq maqjeq khof siq siq-anr panlar nar lawr, tiqtiv-anr par yadav-ir jawr-eu beu arlawq, tiqdar jawrgar nyiq dar tiqdar yadav ler-eu beu arlawq. Yawqha nae tser mr-eu khoer, tser mr gar, tser mr nya nar lawr, nyiq dar tiqdar yadav ler lof-aer durni, aqdui ha guiqlanq saflar paw khawf, laqkhaq caer lar paq-aer ghae-eu aryamq tiq yamq pyeuf nga nyir deuq. Yaqkov nae aernaeq taq-euq lof-aer, tser mr-eu jeq keuvlar nar khawf laqkhaq caer deuq-awq jeq. Aqjeq mirnae nga aer-aq, aqjeq mirnae nga aernar haeq lawr, aqdui ha guiqlanq saflar paw tiqtiv arlawq yagor lar arlawq yagor ir mirnae yagor lar aqjeq ma. Guiqlanq saflar paw tiqtiv arlawq yahuiq lar-eu mirnae laer aer nga arlawq nyir deuq arlawq, tiqtiv tsawrkhav yakhav lar-eu mirnae arlawq, yawqghaq navluf aqdui ha Kalizaq yawqghaq navluf guiqlanq saflar paw zaqnanq taef-aer pyeuf pyeuf-aer jawrluf teugar arlawq ghawqmya ghaq nuikhanr shirluf-aq, ghawqmya ghaq guiqlanq saflar paw arlawq zaqnanq pyeuf gar nuikhanr shirluf-a aer khoernar, Kalizaq pyeuf gar arlawq ngar Kalizaq ma laer aer-eu gar arlawq teudawq taef-aer pavtsuif taq-awr nae, guiqlanq dawq khawf maqmaeq arlawq, laqghaq khawf maqbif ir, aqcawq jan-anr ni arlawq aqcawq Yeqsur Kali hageuf-anr ni khawf maqmr ir arlawq, maqngeur nar khawf aqcawq bae ghaq bif-eu khoer maqsiq nyani arlawq, uqduq tanqnymr daef ir-awr nae ir nar yawqhar yawqha taef-aer yurtaq arlawq, toer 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 ghae law nar khawf, zaqnanq-eu aqbar khoer arlawq, aqbar tiqbaq mawrlar arlawq, tsawrkhav khavlar-eu tsawrhaq deuq nar tiqtiv-aq, yawqhar yawqha mr-anr arlawq, mr-eu mrnya-euq aryamq keuvlar mirnae lawr, tsawrkhav deuq aqdui ha saeqjir paw nar, tsawrkhav deuq nar yawqhar yawqha povdzaq nya, aqcawq khawf cu nya aryamq keuvlar dzeur-eu mirnae lawr, guiqlanq saflar paw bae khawf-iq nar khawf khoerlof-aer aqbar khoerbar mawrlar nya arlawq, guiqlanq saflar paw khawf yawqha yawqha povdzaq nya arlawq, aqcawq-anr khawf par bidzaq nya arlawq, bidzaq daef nya, aqcawq bae hawsar nya arlawq, guiqlanq saflar paw khoertiv-anr bae kheuqdav lar law nar, arnavni muiq-eu aqbar maqsiq nya arlawq, ngar khoertiv-anr bae noeqmawr ngae tiqjawr or, nyir deuq arlawq nuima shirdanq taq nya laqkhaq caer nya arlawq, ngar khoertiv-anr bae keuvler nya lawnmr-aq arnavni muiq-eu aqbar nya, arnavni muiq-eu artiv nga laer arlawq, khoergar bae noeqkeuv nar laqkhaq caer nya arlawq, yawqhar yawqha lawr, yawqhar yawqha khoertiv-anr bae khawf khawr mar bi keuv mawf nya arlawq, aerkhawf aqdui ha guiqlanq saflar paw nar pyur-eu zanr nae arlawq kheuqdav lar maqnga arlawq, maqngeur nar khawf tiqjeqpaq mr nae maqkhawr khawr ma-aer bidav lar jeq maqjav arlawq, aqdui ha tser mr-eu jeq yatanq pu, aqdui ha nan nan nae Miqyaer naeq-aer cawq yacawq taf, shaq-eu zanq jeq khoer khawf yatanq pu arlawq, tov-aer tanqpuq-eu baqda mirnae hawr-eu arlawq, tsawrkhav khavlar nya taef mae arlawq, aqdui ha dawq teudawq khawf yagaq haw maqsiq arlawq, diqpuq nae maqkhov laer aer jav arlawq, saqlo-awr jeq taef taef-aer mae arlawq, aerkhawf ngae ngae nya, diqpuq nae maqkhov, miqdzaq nae maqpeuv dovlar taq-eu arlawq, caeqma micaer tiqkhanr maqjav aer taq mae lawr arlawq. Nar teumirnae aqdui ha tsawrkhav khavlar aer khoer, aqdui ha huiqdav lar aer khoer, sharsuq ni nuinui jawr nae huiqdav lar khoer maqjav arlawq, arbawr khawf haw-eu ghaq, arbawr arlawq navshar maqlawq, uqyaer arlawq uqyaer gar garma yadaq law nar khawf huiqdav lar aer khoer nar khawf, arbawr yawfjeq yawfjav ngar nae arlawq, nyir dawq arbawr yawfjeq yawfjav ngar nae arlawq, aerkhawf aergeuf nar yatanqpuq jeq ya arlawq, navshar khawf ya lawq, uqyaer khawf ya dae arlawq. Nar teumirnae aqdui ha shaq-eu zanq jeq khoer tanqpuq ngae tiqjawr, or, aqdui ha tsawrkhav khavlar-eu aryamq arlawq, aqdui ha tiqtiv yadav ir-eu tiq yamq pyeuf nga laer noeqkhanr deur nga arlawq. Nar teumirnae laqkhaq caer lar paq-aer-eu aryamq pyeuf nga lawr nyir deuq arlawq. Nar maeqhu paw ircaf maqsiq arlawq, nymrcif nar dirma-aer nar jawrdeuv smq tser teu khawr khawr ma-aer ngaeq jir laer dur-aer arlawq. Teumirnae uqghof ir ma de arlawq, nyir deuq arlawq, tiqpov taef-aer arlawq, guiqguiq ir ma de arlawq. Yaqkov nae aqdui ha-anr bae yanoeq caev ngae tiqjawr arlawq, teumya jeq arlawq noeqkeuv-awq laer aer gar nae ardanq bae jeq khoernar, hawmawr nya-awq arlawq, hawmawr nya-awq tif nar, Miqyaer-euq zaq shaqzanq keuvle ngae laqkhaq caer-eu jeq maqbi byov ir ni laqkhaq ya caer nya mae laer aer nga nyir deuq arlawq. Aqdui ha laqkhaq caer-eu jeq khoer hmq maqbi byov ir ni laqkhaq ya caer nya mae arlawq. Teu hmq nar Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq arlawq, Miqyaer nae aqdui ha-anr bae bipyeuf mawf-eu jeq nga. Nar aerkhawf aqdui ha law nar, aqdui ha ghawqmya pov teu khoer tiv-anr bae maqkeuvle nya siq lawr. Aerkhawf khoer tiv-anr bae keuvle nya ni gharduq arlawq noeqkeuv ngae yawjeq majeq yawqha yawqha-euq aqbar noeqkeuv lawr. Or, shaq-eu zanq jeq keuvle ngae khawf yawqha laqkhaq caer nya arlawq. Shaqzanq khoer baqdanae aqdui ha laqkhaq caer jeq khoer maqbi khoeqgeuf nyani arlawq, yawqha yawqha-euq aqbar noeqkeuv ngae tiqjawr, Or, arnavni meuq-eu aqbar maqsiq nya arlawq. Aerkhawf laqkhaq caer-eu maqbi khoeqgeuf aer khoer nar yawjeq maqjeq garkawv pyeuflar nar ha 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 uir jawr taef maqngeur lawq. Khoerjeq keuvlar khawf ha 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 laer uir, khoer taef maqngeur ni lawr aqnyir deuq arlawq. Nymr teuv uir jawr nar khawf tsawr uq nga laer noeqlar maqsiq lawq. Aqdui mirnae khoer heu aqbar aerkeuv maqngeur de arlawq. Aerkhawf lafkhoer paw maqbi suqsaq ni arlawq, lafkhoer paw saflar paw khoer arlawq, khanqmq teu ma arjeq maqlanr ni arlawq, khoer hmq mae arlawq, pyeuflar-eu jeq naeq lawr, pyeuflar-eu jeq mawrlar-eu jeq naeq lawr. Yawjeq maqjeq tiq ghaq paq gharduq nar, arjeq khanqlanr nya mir-a lawr. Ngar khawf tiq ghaq ma lawr. Ngar navmaqtser, ngar navmaqtser, ngaqma arlawq, ngaqma khoer yawdoer khanqlanr nya arlawq, yawdoer khanqlanr nya, yawdoer noeqguv nya arlawq. Aqyawf nuima maqsar jeq arlawq, yaeqbawr nuima maqsar jeq yagaq nar aqyawf myaf-ir khawf myaf nya arlawq, ngaqma tiq ghaq arlawq, yawdoer khanqlanr nya arlawq, aqyawf lawr. Ok, nar nyiq kawv tiqkawv khoer nar, hawmawr nya-awq laer aer-eu gar nae nyiq kawv tiqkawv khoer nar, shaqzanq keuvle ngae, laqkhaq caer nyani, nuinoeq ghawqmanr ni noeq-awr, arsaq saq-ir gar ya hawmawr nya-eu mae arlawq. Teu hmq Miqyaer nae bifnaeq laf-eu yawshawr saflar arsiq tiqsiq pyeuf-a de arlawq. Nuinoeq ghawqmanr ni noeq nya-eu teu, yawshawr saflar nae bifnaeq laf-eu lafsawq arlawq, arsiq tiqsiq pyeuf-a. Khoer gaq laqkhaq caer nuisar of laer jav mir-a lawq arlawq. Nuinoeq ghawqmanr ni noeq-eu teu hmq khawf yawshawr saflar nae bif-eu arlawq, arsiq pyeuf-a. Nar yawshawr saflar nae shawqshawq taf-awr nae maqngeur nar maqza nya arlawq. Yawshawr saflar-euq arsiq teu aer ma, aqdui ha daefzir bae bisiq le-eu teu aer ma. Nuinoeq ghawqmanr ni noeq nya-eu teu nar, ngar aqdir ma-aer nar, Yawrsuv-euq garkawv bae noeqmawr nya. Yawrsuv garkawv aqdui ha noeqtaq nya lawr nar, Morseq nae khoeqsov haw-ir-eu 12 ghaq pyeuf-awr nae, Kaqnaq mirkhanq bae bi khoeqsov haw-ir maeq lawq. Arlawq, tsawrhaq 10 ghaq nar, aqyawf ha nar arlawq, hawkhaeq khoer arlawq khoeqsov haw-ir ngae, Morseq jawrgar ghof khoflar ngae, aqyawf ha tsawrhaq 10 ghaq teu, or, maqbaeq ler-a, maqbaeq ler-a, geur deuv deuv maqbaeq ler-a, tsawrhaq yawhuiq taef jawr nga arlawq, mawrdo huiq laer mae laer, ghaqbaq dzerdzaq taef haw-a. Aerkhawf Yawrsuv hawr-eu Gaqlaeq laer kur maqsiq arlawq, tsawrmyanr maqnoeq taq nya. Aqyawf cawq nyiq ghaq teu, aqyawf nar Miqyaer hawtsov taq-euq baqda mirnae, aqyawf tsawrhaq khoerdeuq bae maqhawtsov taq-euq mirnae, arlawq, aqyawf ha maqguv-aq. Aqyawf ha nar khoerbav nuinoeq ghawqmanr ni noeqtaq arlawq, garmanr kaq gar noeqtaq. Aqyawf ha aqgar keuvni noeqtaq nga aernar, pu teu pu-anr meuq teu meuq-anr bae deuv za law nar, arnavni arlawq jawrmuiq-eu jawrduq pyeuf nga. Arnav keuvni arlawq, jawrmuiq, arnav keuvni muiq nga laer lawr. Aqjeq mirnae nga aernar, arsiq arlo khawf yawhuiq-aq arlawq, yawdoer muiq-eu jawrduq jawryar pyeuf-a. Nar teumirnae aqyawf ha ghawqmanr ni noeq nya nga. Teumirnae aqdui ha khawf khoerlof-aer noeq nya law nar arlawq, aqdui ha bae ghaq bifnaeq laf-eu garkawv pyeuf mae. Nar smr nar khawf shaqzanq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae yawqhaw mawrnya mae. Khoerlof-aer hawmawr nya ngae, cantae-eu deuq khawf hawgeuf nya-eu mae. Aqdui ha sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ngae arlawq, teu ngar nar khawf teu nar maqsheuqghae nya arlawq. Aerkhawf ngar ya dzawgeuf-eu garkawv aer ma. Ngar ya dzawgeuf khoer tiqnan ngar sheuqghae-eu aryamq pyeuflar ngae, guv-eu aryamq bae jawrluf ngae, guv-eu jeq-anr bae maqhaw tsov ni arlawq. Aerkhawf Miqyaer-anr bae yawhaw tsov nya nga. Hawkhawr ma-aer yadov lar nya nga. Hawkhawr ma-aer yaturlar nya nga. Ghawqshar shaq-ir-eu aryamq jawrluf khawf, maqjawr myanrni hawkhawr ma-aer ya sheuqghae, noeqtmq-eu jeq arlawq, aqdui ha bae cantae luf-eu tsawrhaq bae noeqtmq jeq khoer yabif nya nga laer lawr. Tmq ngar tmq bae hawmawr luf ma arlawq. Tiqnan aqdui ha yawfjir dzawrlar mirnae, yawfjir bawlar mirnae, aqdui ha-euq zaqdeuq-anr, aqdui ha-euq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq-anr bae aqjox janr ngae, khanqlanr lar paq-aer ghae-eu aryamq jawrluf gar noeqtmq-eu jeq dovlarni, noeqtmq-eu jeq anrlarni aqjox janr paq nga laer, ngar tmq bae arlawq dzawgeuf luf ma nyir dawq arlawq. Nymr nar-eu maqsheuqghae-eu arlawq, maqsheuqghae nya nya siq arlawq. Sheuqghae-eu khoertav-anr bae maqkeuv ni ir nya siq. Aerkhawf khoertav-anr bae jawr mawf nya laer aer geuf ma lawr nyir dawq arlawq. Khoertav-anr bae keuv ir mawf nya. Nar, nyiq kawv tiqkawv arlawq, nyiq kawv tiqkawv khoer nar, sharnya-awq arlawq. Sharnya-awq aer khoer aqgeujeq aqjox la arlawq. Tiqpov taef-aer smq kawv keuvni geufjir ma de arlawq. Tiq nar khawf aqdui yashar luf-eu heu-aq, arsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer arlawq, yawmuiq jeq tiqjeq-iq maqbi teq-eu laer, Miqyaer aqdui-euq daefzir-anr laeqhmq luf-eu mae arlawq. Nyiq nar khawf, aerkhawf aqdui khoerlof-aer nga laer maqshar noeq dov nya nar, Miqyaer-anr zaqsiq tsawrganr sharnya mae. Smr, sheuqghae-eu tsawrhaq shaqzanq keuvle ngae, shaqzanq keuvle ngae, shaqzanq keuvle ngae guiqlanq shar-eu-aq, ghaqbaq-eu maqngeur-eu jan ghaqkhav-eu mawrlar-eu tiqjeq mae arlawq. Teugar lafkhoer bae, teugar smq kawv lafkhoer bae aqdui ha smr jeq mawrlar arlawq, aqnyir deuq lawq. Ardanqbae jeq nar khawf, shaqzanq keuvle khoer nar aqdui ha daefzir-anr bae tiqnan khoer byan arlawq, daefzir pyeuflarni gharduq laeqhmq luf nga laer arlawq, yarnoeq nya nga arlawq. Aerkhawf, nyiq kawv tiqkawv aer lof-aer aqdui ha tov lof-aer maqnoeq dov nya law nar khawf, Miqyaer-anr bae shar-awq arlawq. Nyiq kawv tiqkawv aertaq-euq lof-aer, Yaqkov deuvma 1 deuv yaq 5 lafkhoer bae yasiq tsawrganr tafler-awr nae arlawq, sharnoeq nya garkawv nae shar-awq laer arlawq, Miqyaer aertaq. Nar teumirnae aqdui ha maqmuiq jeq-anr bae tanqpuq ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer bae sharnya nga laer hawmawr nya arlawq, aqnyir deuq lawq. Teugar lafkhoer bae lawr nar, ngar khawf arlawq, aqnyir deuq, ngaq-euq daefzir lafkhoer khawf shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, laqkhaq caer-eu jeq maqngeur nar khawf, Miqyaer ngaq daefzir-anr bae maqlaeqhmq, laeqhmq nga laer maqnoeq dov nya nar, Miqyaer bae tanqshar nya nga. Miqyaer bae yasiq yawganr tmq tanqshar nya nga laer mawrlar nga. Nar, smq kawv tiqkawv sher teugar aertaq lof-aer, aqdui ghaq baq ngae, aqdui guiqlanq shar-eu teu nar, ghaq baq-eu tsawrhaq maqngeur nga. Ghaqkhav nga arlawq, dawrnaq jav nga. Jan-eu khoer ghaqkhav nga laer mawrlar nga. Jan-eu jeq maqanr nar maqmr mae naeq lawq, aqnyir deuq lawq. Jan-eu jeq maq aerlef nar, ghaq baq jeq keuvle nar, tiq ghaq paq-eu gharduq tiqpov nav nar, aqdui ha tiqpov tae piqdzae nya mir-a lawr. Or, Miqyaer bae maqpar jan ma, guiqlanq maqpar shar ma, maqpar shar ma laer ghelar mir-a lawr. Khoernar ghaq baq nga laer mawrlar nga. Aerkhawf ghaq baq ngae guiqlanq shar nar, or, khoerghaq ghaqkhav nga, jan-eu khoer ghaqkhav nga laer parmawr lar nga. Teugar lafkhoer bae aer-eu lof-aer aer-awr nar, Yaqkov nae aertaq-euq smq kawv tiqkawv arlawq, aqnyir deuq lawq, smq kawv tiqkawv khoer nar, noeqtmq nya-awq arlawq. Yaqkov deuvma 1 deuv yaq 6-awr nae 8 lafkhoer, shaqzanq jeq maqngeur nar khawf noeqcaev-eu aryamq keuvlar ngae, noeqtmq nya-awq arlawq. Tiq, aqdui Miqyaer-anr zaqsiq tsawrganr shar ngae, jan lafkhoer shar-awr, shar-eu lof-aer za taef-a laer yamawr nya-eu mae arlawq, yanoeqtmq nya-eu mae. Nar nyiq nar khawf, shaqzanq-anr Miqyaer hawkhaeq-anr nae haw-awr jan lafkhoer Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr zani shar-euq nar, noeqtmq-awr shar-eu jeq hageuf-eu laer dawq taef, shar-eu jeq hageuf-eu laer dawq-eu taef-aer jav-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui ha yawleu leu-aer yawawq-aer aernar khawf, aqdui ha yanoeqtmq nya nga aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha shar-eu lof-aer, teugar Yaqkov sanqbof lafkhoer bae aertaq mae lawr. Aqdui ha shar-eu lof-aer aqdui ha aqjeq mirnae maqza nga aernar, Miqyaer nae arlawq nuima shaqjeuq laer maqshar mirnae arlawq. Nar aqdui ha shar-eu khoer, jan khoer pov lavlar-aer ghae mirnae khawf maqza nya nga arlawq. Nar teubaqda mirnae aqdui ha-euq daefzir lafkhoer bae guiqlanq shardawq khoer yawmyaq mae lawr. Guiqlanq shardawq khoer yawmyaq lof-aer, aqdui ha nae shar-eu khoer hmq nar, Miqyaer nae nuima shaqjeq nya laq? Maqngeur nar khawf, aqdui ha jan maqzif mirnae nya laq laer noeqkhanq dan nga, aqjeq mirnae maqza nga laer lawr. Nar naqba tif khoer, Miqyaer nuima shaq-eu jeq maqngeur nga laer khawf noeqkhanq dan nga arlawq. Ngaq nar tov hmq taer noeqlar nya aqnyir deuq arlawq. Ngar shar-eu khoer hmq Miqyaer nuima shaq-eu jeq maqngeur mirnae maqza jeq nga laer lawr, laer khawf noeqkhanq dan nya. Nar tiqjeq nar khawf, jan maqzif-eu shar-eu lof-aer maqjan coer-eu arlawq, maqjan coer-eu mirnae. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer bae aqnyir deuq arlawq, aqdui ha arcuiv cuiv arlawq, arcuiv cuiv ir nya nga siq arlawq. Teumyav kawv par ir ma siq arlawq, aryamq ngaq peu jav nga siq arlawq. Ngaq kawv tiqkawv arlawq, ngaq kawv tiqkawv garkawv kawv ma, ngaq kawv tiqkawv khoer aqjox aertaq nga aernar, teunav nav-aer arlawq, teunav nav-aer maqcaev-eu jeq arlawq, aercaev-awq arlawq, yawduq lavbaw arlawq, aercaev-awq laer geuf nga lawr. Ghaqkhaer 1 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer, sheuqghae-eu tsawrhaq yanoeq caev-eu jeq-aq, yawqha-anr taf-eu taef-aer maqngeur-eu. Aqcawq-anr ghawqmyani ghae-eu tsawrhaq-anr taf-eu jeq yanoeq caev-eu mae. Khoeruqtaf, sheuqghae-eu tsawrhaq yanoeq caev-eu tiqjeq nav, yawpyur khawf maqngeur, yawnav khawf maqngeur, tiqjeq nav-anr yanoeq caev-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu garkawv noeqcaev ngae, ghaqkhaer Pawrluv nae aer-euq garkawv-awr tsergeuf-awq arlawq. Yawawq aernar, aqdui ha ya tsergeuf-eu aryamq keuvlar ngae, ghawqmya pov nar, yawpyur khawf maqngeur, yawnav khawf maqngeur, aergeuf nar, khoer hmq noeq khawf maqngeur, hmq tsergeuf khawf maqngeur laer, aryamq tov lof-aer ghae-eu aryamq bae dovlar keuvlar mir-a lawr, aqdui ha daefzir nawq khoer bae lawr. Nar khoerlof-aer ghae ngae tiqjawr ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq lof-aer arlawq, teugar bae arlawq haw-awr nae dzawgeuf-awq laer aernaeq laf pyeuf nga arlawq. Tiq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr noeqpoeq-awq arlawq. Aqdui ha yanoeq caev ngae tiqjawr, Aqdui ha baqmaf baqmur-anr bae jeqhu yahaw keuv nga. Aqdui ha tsawrhaq teu nar yawqha yawqha gharduq taef sharnoeq nya mir-a lawq. Aerkhawf Miqyaer aqdui ha bae maeqnaeq laf khoer nar, yawqha yawqha maqngeur-eu aerkhawf baqmaf-anr bae noeqkeuv-a lawq. Naqba tiq teu nar, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae noeqpoeq-awq-a lawq. Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae noeqpoeq-awq. Mrmyawq nav maqtser-a lawq, pyurshuir nav maqtser, aqdui ha javluf-eu nav maqtser, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae noeqpoeq-awq-a lawq. Aqdui ha ghawqmya pov mawrlar mae aqnyir deuq-a lawq. Yawqha tiq arcuiv cuiv maqngeur pyur arcuiv cuiv anrlar nar, aqcawq nav maqtser jav myaq lar nar, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq nar, tsawrhaq bae maqhaw poeq-a, tsawrhaq bae maqhaw poeq-a, tsawrhaq bae arpoeq maqbif-a lawq. Aqnyir deuq-a lawq, yawqha nar maqanr-eu tsawrhaq deuq nar yaeqbawq paw dzanr siq-a lawq, tiq ghaq paq nar gharduq arma. Nar teumirnae aqdui ha ja noeqtsaev-eu aryamq tsaqlar ngae, aryamq keuvlar ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq bae jeqhu-a lawq, noeqkeuv-awq-a lawq. Tiq nar, sheuqghae-eu tsawrhaq tiqjeqpaq noeqtsaev ngae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr guiqlanq pyeufdzaeq-awr, gardanr coeqdzaeq dzaeq-eu jeq-anr haw-awr yanoeqtsaev mae. Teugar ni dawrcoeni aertaq mae. Yanoeqtsaev-eu teu nar, tsawrhaq-a lawq, Miqyaer jan tsawrhaq-anr bae-a lawq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae-a lawq, jeqhu jovdzanr nae aqdui yanoeqtsaev teu yawqha bae guiqlanq pyeufdzaeq nga laer yawqhaw nae yanoeqtsaev mae-a lawq. Nar nyiq nar khawf, yaerbof heudeuq lafkhoer aqcawq laer aerngae, aqsurghaq-anr aerkeuv mawf-eu nga laer nar, laer aernar, haw-awr sharnoeq sharsawr-eu maqdur ler-eu beugar deuq-anr aerkeuv mawf-eu mae-a lawq. Nar smr nar khawf, teumirnae tiqjeqpaq noeqtsaev ngae, aqsurghaq-anr gardanr coeq-eu nga laer yahaw mae. Yawqha taef-aer maqngeur-eu, yawqha-anr navmaqtser aqcawq-anr gardanr coeq nga laer, nga laq laer yahaw mae-a lawq. Teu hmq aqdui ha noeqtsaev ngae tiqjawr, aqcawq-anr bae khawf yanoeq keuv nga laer lawq. Yawkawr kawr ma-aer-a lawq, teugar teukawv gui-awr nae nymr pov aqdui ha arsaq saq ma de-a lawq. Nyiq kawv tiqkawv khoernar aqjeq laer nga aer nga aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar gar taqhuiq-awq-a lawq. Aqdui ha yanoeq tsaev-eu jeq tov hmq mae aqnyir dawq. Aqdui ha yanoeq tsaev jeq ghawqmya jeq jav mae lawr, yawjeq majeq aer ma. Cawqdeuq kurlar nar jirbaq dawr-ir ma-a lawq, zaqguq deuq nar lawr, jirbaq dawr-ir ma-a lawq, laer kur cawqlar nar aqdui ha jeqhu yanoeq keuv nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae laf-a lawq, teugar teu hmq mae tafler mae-a lawq, nyir dawq-a lawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr dovlar gar taqhuiq-awq-a lawq. Tiq, sheuqghae-eu tsawrhaq aqjeq noeqtsaev-eu maqkaq, heulof-aer noeqtsaev-eu baqdanae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nga laf laer yawmuiq-aer tsermr-awr yanoeq tsaev-eu mae-a lawq. Teugar teu hmq bae mawrlar khoernar, aqdui ha yanoeq tsaev ngae yawjeq majeq aqsur aer-eu zaqguq deuq-anr bae cawqdeuq nar kurlar mae lawr, jirbaq dawr-ir ma, maqngeur nar khawf tiqjeqpaq mr-ir ma laer lawq, maqmuiq-eu jeq lawq. Aqdui ha yanoeq keuv khoernar tiq hmq nar khawf aqdui ha mr-ir nar Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlar mae laf-a lawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar navmaqtser tsawrmyanr cawv-ir-a laf laer aqdui ha teugar bae jeqhu yahaw yanoeq keuv nga nyir dawq-a lawq. Teu hmq aqdui ha nae yawqghaq navluf nae taf de. Aqdui ha yawqghaq navluf noeqtsaev-eu jeq jav mirnae lawr, yatser geuf-eu jeq jav mirnae lawr, yawqnan navluf lafkhoer bae nar teu hmq aqdui ha daefzir nae taf-eu garkawv tiqkawv pyeuf mae. Nar nyiq nar khawf, tsawrhaqzaq aqjeq ghae-eu daef-eu laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-awr, Miqyaer-euq lafkhoer li-eu maqbaw ni laqkhaq caer-eu laer daef-eu gharduq mae. Aqdui ha yawqghaq navluf teu Miqyaer-euq arpyar pyeuf-a, Miqyaer yawshaef khanqsaer dovlarni hawr-eu aqyawf lafkhoer laqkhaq caer lafkhoer dzawrni teu aqyawf arpyar pyeuf mae. Aqdui ha tsawrhaqzaq bae ngae nar smr, arlawq, smr nar khawf tiqjeqpaq noeqtsaev-euq baqda, aqcawq Miqyaer aqjox-aer ghae-eu Miqyaer nga laer siqnya dzaeqlar nga laf laer sharnoeq-awr, sharnoeq-eu tsaq mae. Yanoeqtsaev-eu khoer aqdui ha mr-ir ngae, aqcawq aqdui ha Miqyaer bae hawmawr nga laf, aqdui ha Miqyaer bae hawmawr ngae aqjox ghae Miqyaer hawmawr nga laer khoer, aqdui ha noeqtsaev ni mr-eu tsaq mae. Arsaq kawv, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr dawqpae taq-awq tiq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr bisiq nya larni. Nyiq, Miqyaer-anr siqnya-eu deuq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav larni, teu aqdui ha yanoeq caev-eu aryamq tsaq ngae, teumyan khawf-anr bae arlawq yanoeq keuv nga nyir deuq arlawq. Naqba tif khoer aer ma lawr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer khoer dovlar nga laq laer lawq. Nar aqdui ha yanoeq caev khoer Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq siqnya lar nga laq laer ya tser geuf-eu yanoeq caev-eu jeq pyeuf mae arlawq. Oke, nymrcif gharduq nar jir mae arlawq. Jir aer khoer nar jawrdeuv smq tser lafkhoer maqjir-a. Aerkhawf aryamq jir-aq arlawq. Aqkar nawq nyir saqlaqma ardeuv par oe mirnae aqyawf aryamq bae maqya khoeq geuf gharduq arlawq, aryamq bae dzuqdzaq yamr jeq pyeuf mae arlawq. Oke, nymrcif-eu gharduq nar khawf guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer maqjav nga arlawq. Guiqlanq sharcaw-eu jeq tiqghaq maqbofdav naeqlaf nga. Aerkhawf tiqjeq maqjav guiqlanq sharcaw bi sharcaw mawf-eu jeq jav ma arlawq. Nyir deuq arlawq, teugar aqdui ha teugar hawluf-eu yawqghaq navluf bae tanqsar mawf-eu tiqjeq khoer nar, teugar hawluf-eu teu tsawrhaq deuq khawf ghawqmya ghaq haw-awr nae arlawq, aqyawf ha guiqlanq bi sharcaw mawf gar nae lawr, maqbofdav nya nya laer aer-eu yawmyaq jawr-a arlawq. Maqbofdav nya nya laer, aerkhawf guiqlanq bi sharcaw nae mawf mir-a laer aer-eu ghawqmya ghaq jawr-a. Myaqmyaq nar nar gawr-eu garkawv-anr tafler mae arlawq. Arkhof khawvlar nar khawf shaqyoeq nar shaqguq nar laer khawf, kuir pawqtsuif nar laer ghae mir-a lawr. Gar aqdui ha khaqzaq deuq nar khoerngae tsawrhaq deuq nar gar mr-eu khoer yawkhav-aer mr meuq mirnae lawr nar ngaqma khawf tiq ghaq mae arlawq. Nyir deuq arlawq, ngaqma khawf tiq ghaq aqyawf aqkuir pawqtsuif nar khoer hmq yawkhav-aer nar nga arlawq. Nyir deuq nar teumirnae ngaqma khawf hawluf mae de arlawq. Ngaqma khawf cantae nae yawpov navluf tov-aer hawluf-eu nae tov-aer sarcaf luf mae nar, teumirnae teugar hawluf-eu ghawqmya ghaq tsawrhaq khawf jawr nar nar-eu teu yawmyaq mirnae aqdui ha yawqghaq navluf bae tov-aer tanqsar mawf mir-a arlawq. Tiqkawv lof-aer aqyawf ha-anr bae guiqlanq sharcaw khar-eu laer lawr nar aqdui ha arsaq saq ma arlawq. Oke, guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu sheuqmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, ngaq ha nanr nanr nae yanoeq caev-eu jeq khoer ghawqmya jeq jav mir-a. Tiqpov nav Miqyaer-or, ngaq ha nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlar ni gharduq ngaq ha maqnoeq keuvni ngaq ha noeqcaev laeq khawf jav mir-a. Miqyaer-or, ngaq ha nae noeqcaev laeq-awr nae ngaq ha nae ngaeqlaeq-awr sharnoeq laeq-awr mrlaeq-eu jeq khoer hmq Miqyaer-or, nawr iqbax pinaeq laf siq. Ngaq ha noeqcaev tsaqnya ni nawq nae maeqnaeq laf lof-aer ngaq ha mr keuv nyani, yawshawr saflar-or, nawq bae ghoe ma. Ngaq ha-eu ghaq nae, ngaq ha-eu noeqtmq jeq nae, ngaq ha-eu yasiq tsawrganr nae maqghaq laer nya nya. Aerkhawf yawshawr saflar-or, nawq bae ghoe ma. Nawr aqyawf ghaq aqyawf maeq-awr nae, aqyawf ghaq aqyawf bae ghaq bilanq naeq laf siq lawr. Aqyawf ha noeqcaev tsaqnya ni, aqyawf ha mr tsaqnya ni, hawr-eu Miqyaer-or, teunav taef maqngeur teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq, Miqyaer-or, tsawrhaq deuq khawf ghawqmya ghaq jawr. Aqyawf ha ngaq ha bae cantae-awr ngaq ha bae ghaq bi caw bifnaeq laf-eu khawf ghawqmya ghaq jawr mae. Nar ghawqmya ghaq khawf sanqbof maqbof dav nya-eu baqda mirnae, aqyawf ha nar-eu lafkhoer saqluf gar, Miqyaer-or, nawr khawmawr ngae tiqjawr, nawq-eu nuima khoer ghawqshaq shaq-aer ghae mae laer mawrlar nya. Aqda Miqyaer-or, teumirnae Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae narluf-eu ghaq-anr bae taqler-awr laer dawq bif ma. Yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer bae yawshawr saflar-eu baoq ghoe lafkhoer taqler-awq laer dawq bif ma. Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf nawr tiqpov tiqjeq-anr nae nar-eu tsanr bae nawq-euq miqdzaq nae kuiqpuiv naeqlaf siq lawq. Maqmuiq-eu jeq-anr huiqdzae-awr nae yawmuiq jeq bidov lar naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, yawqha daefzir-anr lafkhoer bae iqbax taq-eu nuima maqsar-eu jeq jav-eu nar khawf, nuima lafkhoer nae nawr lavsav naeqlaf siq. Nuima lafkhoer nae nawr jeqhmq lavsav naeqlaf siq laer tanqshar ma. Nymrcif gharduq khawf Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq ha yawqghaq navluf yaw yawqkhav ler-awr, ghaqnaq yanaq ler-awr garkhawf Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr bae nawq lafkhoer ghaqnaq zani, nawq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq javni gharduq nuishawq turlar ngae, ghaqkhav-awr laqkhaq caer lafkhoer turlar nyani cawba naeqlaf. Yawqtawvluf Miqyaer-or, nawq laf nae ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Oke, arlawq, nyir deuq arlawq, nymrcif gharduq khawf ghawqmya ghaq arlawq, paq hawluf ngar siq arlawq, guiqlanq huiqma arlawq, ardanqbae nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer haw-awr nae cantae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif gharduq khawf nyir deuq teugar nae aqdui ha arsaq saq ma de arlawq, khawf nawq nyir saqlaqma ardeuv aqyawf oe gar aqyawf naeq-aer cantae-awr nae ghaq caw bifnaeq lawr de arlawq. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav. Dawqcawq puq ma. Iqnan nganyaf gawqzif geuf kar-eu laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Carnya nar khawf tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Hawsher, maernmr deuq nuima gm-awr tiqgar taef-aer jawr taf-euq, arnavni muiq-awr arnavni nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu nga. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeq pyav-ir shawr nga, nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khawf tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Coeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a, Bawq maqghawq nar khaqlar kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geu kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgaq gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui-euq nymrjir byov-ir shawr nga, aqdui nymr khar boeq pyav-ir shawr nga. Nymrjir lafkhoer jawr-eu maernmr deuq khanq tsaqler dzoerler-eu jeq byov-ir nga. Tsoeqghaq baqnar dawqtmq maqyaer-a, kavghaq baqnar saqbeu maqtaf-a. Bawq maqghawq nar khaqlar kawvlar, maernmr ghawq nar aqma byov-ir nga. Gawqzif geu kar-eu, or, aqdui maernmr deuq, or, gawqzif geu kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgaq gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu. Yawqha tiqghaq nuinoeq taef geu nar, aqmuiq huiqlar ni maqmr nya. Huiqzaq nyiqzaq maeqbawq tiqgaq gmq nar, aqdui-euq nymrjir huiqlar taef-a. Baoq huiq-euq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, muiq-awr zir-eu armur pyeuflar ni, aqdui maernmr maeqbawq tiqgaq gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu. Aqdui maernmr maeqbawq tiqgaq gmq mawf nae gawqzif geu kar-eu. Yawqnan luf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq hawrmar yawqnan luf nar yamawr jir-eu mirnae, laqkhaq caer mya de arlawq. Yawqnan luf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Aerkhawf ni nymrkaq-anr baenae ngaq luf dur nar, ngar taef-aer maqngeur-eu arlawq. Yawgar yaerdawq khawqnymr jawr zaqdeuq maqaer, cawvnar-tir maqaer, aer ma, irkanr paw maqaer, caevtanr nyawq nya arlawq nar, ngar jir noeq ngeur mya. Caevtanr arcuiv nyawq nya arlawq nar, khoer teumirnae tersaq arcuiv beugar nya arlawq nar hawr nae, nymrcif haghae nya gar nae arlawq tiqkawv lof-aer mawrjoer yamawr joer lar-eu mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, awqshoe nae laf-anr jawr deuq-anr bae dawqcawq puq mar de arlawq nar hawr nae nymr laf-anr luf deuq khawf ni dawqcawq puq mar arlawq. Kharnawv ba arlawq lawq laer laf-anr myaq gar khawf noeqtmq ma arlawq nar hawr nae tiqghaq tirghaq maqsar tsaf-euq siq ngeur nar tiqghaq tirghaq sar tsaf kar-eu arlawq. Sar tsaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu laer heulof kurcawq ma arlawq. Nymrcif nar, heugar deuq-anr baenae, saqdaq murjur jurlar ngae nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq laer garkawv-anr tafler-awr nae sharnoeq hawlar ma nymrcif arlawq. Nar teumirnae-eu, heugar heu pardmq heudmq-anr nae yurlaf ma arlawq. Nar teumirnae-eu, aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a arlawq. Aqdui saqdaq murjur jurlar ngae arlawq, aqjox-aer yanr paq nga laer lawr nymrcif sharnoeq hawlar ma aqdui ha. Teumirnae-eu, yawmuiq aryamq pyeuf mae. Tiq ghaq tirghaq sharcaf-awr nae tiqkawv lof-aer lar-anr ghaq yurgeuf lar kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Lafma maqdaeq siq nar khawf lafma daeq nuima daeq lor, saqtiq keuv daeq lor laer tov-aer janr nae arlawq, tov lof janr taq jeq cawba nga aernar, heugar deuq-anr baenae, yawmyaq myaq laer bimawr lar-eu laer taef-aer maqngeur nga lawr arlawq. Yawmyaq toeq ngaq ni laer taef-aer maqngeur ni, aerkhawf ni laer toeq-eu baqda barnae lawr, Facebook aqcawq mawr myaq lar, aqcawq-anr bae mawr myaq ir laer nar, aqcawq khawf ni hamawr deuq ni laf-anr arlawq. Tiqjeq dzaq-anr paraer ngeur nar, aqdui haq jir ni-eu nawr-aq gar nuir-awr nae maqmaeq lawr hawr khawf ni, nawr jir ni-euq nawq nae กดแชร์ nawq nae กดไลค์ baqda bae tsawrhaq mawr nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer aqnav dur nga lawr. Teumirnae-eu, tiq ghaq tirghaq arlawq mawr tsaf paq-aer lafma daeq-awr nae khoernav maqtser-aq, aerma sharcaf-eu laer nga lawr กดแชร์ arlawq nar, teumirnae-eu, laer tiq ghaq tirghaq sharcaf ghae-eu khawf ni yawmuiq mae arlawq. Nar teumirnae-eu nymr hawr laf-anr deuq khawf dawqcawq puq ma de. สบายดี jeq arlawq, สบายดีนะคะ สบายดีนะคะ สบาย ไม่รู้ ภาษาไทยนะ สบายดีนะ ก็สบายดีนะคะ เป็นหวัดนิดหน่อย แล้วก็เจ็บคอนิดนึงเนาะ Tiqpav nar ircuf maqdawr nanr mir-a arlawq, ircuf maqdawr nanr. Ngar tiq ghaq ircuf maqdawr nanr nya nar teumirnae-euq, koqbyanq mur nar-eu heu tiqhaeq myanlar-euq mya arlawq, khofshuif ngae nae jeq mya-awr hawr ngae nae navluf-eu tiv maqgar lar-euq mya laer par noeq gar nae-eu mirnan hmq nan nae tiqpov par nar khof lar ghaq dur ircuf maqdawr nanr mir-aer teumirnae-euq, mircif-aq irpuq yeur laq ir-awr, nyiq soeq smr siq kawf taq-aer bijav maqgawr lawr. Iqnan nmr-aq yawqnan yawqtav aernar nmr-aq dawr-euq mya arlawq. Teumirnae-eu, tircuiv maqgar gar dur mya. สวัสดีนะคะ yawqnan luf-anr dawqcawq puq ma de. မင်္ဂလာပါ ဆရာမ jeq lawr. Gui nya, hawr nae gui nya mir maqngeur de arlawq. Tov lof gui mae laer noeqtaq mir-aer, arcuiv noeqtaq nya lawnmr-aq hawr ngae ba nyiq dar keuv dzaw laer noeq nya nyiq dar. สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอเค mae nymrcif arlawq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Saqdaq murjur jurlar ngae nawq-euq maerjuir-anr bae yanr-awq laer arlawq garkawv jan arlawq. Nar, paqma dir nar, aqdui siqnya lof-aer dzeurlaf-euq Miqyaer ghoer mr zaqguq bae tiqdeuv tiqdeuv-aer ghaq yurgeuf yurgeuf ir jir maeq lawr. Aerkhawf ni, heugar hmq-anr bae, yaer heu pardmq heudmq de, Kalizaq-eu daefzir laer aqyawf-eu tsawrmyanr aqda saqlaqlor arnavni myanrtsaq taq maqsiq nya le arlawq. Nar teumirnae-euq aqda saqlaqlor nae bof mae de arlawq. Arnavni myanrtsaq taq maqsiq yawf. Nar teumirnae-euq aqdui Kalizaq pyeuf, nawr aqkar sanqbof gui nya lawnmr-aq lawr. Heu pardmq anq-anr taef-aer maqngeur, pardmq anq mawf-eu mirnae taef ngaeq maqngeur de nga lawr. ภาษาไทย jir jav lawnmr-aq arnav muiq paq-aer dur nga siqnya laer noeq. Aqjeq mirnae nar, aqkar sanqbof nar aqdui aqkar teu nar maqgui nya-aer maqsiq lawr. Aerkhawf ni gui nya-aer nar yawduir ma-aer muiq jeq pyeuf nga deuq. Duq yawr ni marjawv ni aqkar dawq laer lawr. Nar teumirnae-euq gui nya deuq pardmq hmq yur nae gui haw deuq, aqdui geuf baebae lar-euq Kalizaq deuq maqaer, arlawq, meuq nar geufmyanr laf-euq Kalizaq deuq maqaer, miqdzaq-anr bae, nuima-anr bae miqdzaq keuqdov naeqlaf-eu lof-aer tov duq lar nya lawr. Teumirnae-euq heugar tiqtsanr taef-aer arlawq nymrcif ngar deuvma 32-anr bae nae yurlaf le arlawq. Aerkhawf ni, khoer dawqtawvluf maqpar geuf ma nar shaqshaq ir gar taef-aer, saqdaq murjur jurlar ngae nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq laer tov lof-aer arlawq. Aqyawf-euq garkawv uqdzan narhaq laer geuf taq nga. Nae saqdaq-euq murjur smr jeq laer tov geuf taq nga arlawq. Heu heudeuq lawr. Nar teumirnae aerkhawf ni ngar bar arsaq saq-aer gar taef, saqdaq murjur jurlar ngae nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq laer heugar bae nae yawcuiv cuiv laer yurlaf-awr nae tiqkawv lof-aer hawgeuf dzawgeuf lar ma lawr nymrcif lawr. Teumirnae aerkhawf ni danqbae lar mya aqyuif nyir deuq le. Arjeq ngaeq ngaeq le nar kuqbyawq smr smr le le jeq mya arlawr. Guiqlanq ya sharcaw nga lawr arlawr. Aqyuif aqnyir deuq paw janr nae hawluf deuq guiqlanq sharcaw naeqlaf de arlawr. Jir jav aqyawf paq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jir hani arlawr. Aerkhawf ni guiqlanq sharmawf mya ardanqbae jeq tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae aqkar jawrkhawf guiqlanq shar kar-eu arlawr. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer ngaq ha nanqga ni Miqyaer haeq mirnan ngaq ha nawq lafkhoer ghaqnaq ya naq-awr iqnan ngaq ha yamr dzaq ya khawf dawr-eu jeq-anr baenae nawr sheuqghae naeqlaf-awr nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae ngaq ha yamr ya shar-eu jeq-anr bae nawr guiqlanq bifnaeq laf mir guiqlanq huiqma. Naqhaw nae lavtanq lavnar jeq nae khawf bibuq naeqlaf-eu guiqlanq huiqma nymrcif. Ngaq ha-eu zawr duirma muiq-eu heu aryamq-anr bae nawq lafkhoer tiqpov par naeq maqsiq. Ngaq ha ghanrcae nawr jawrle-awr maeqnaeq laf ghaq nawr pyeufnaeq laf. Nawr panmaeq mawf-eu jeq nawr panmaeq naeqlaf-awr ngaq ha aqyawf ghaq aqyawf dzawgeuf-eu jeq zani khawf muiq-eu shawr-eu yawshaef lar-awr nawr ngaq ha-euq ghovshiq ghovshaw nya-eu noeqsiq noeqshaw nya-eu yasiq tsawrganr nawr parpan naeqlaf-awq siq. Ngaq ha geuf nyani khawfni nawr jawrnae ngaq ha-anr baenae cawba naeqlaf siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok, tiqpov paq-aer maqsiq. Aqsur-aq lafma maqdaeq jir nar lafma daeq-awr, meuq nar-euq nuima khawf jav nga lawr gar lawr, meuq nar wow laer aertaq khawf jav mae lawr, meuq nar-euq ni nuima paer-eu laer khawf ni jav mae lawr lawr. Aqgeu hmq-anr bae toeq mawf nya laer toeq-awq arlawr, aqgeu hmq-anr toeq nya mae nar hawr nae saqtsaf-eu taqngaer arlawr. Nymq nar ghawqmyani laf-anr dzeur sawq nga arlawr. Teumirnae yawqha navluf-anr bae dawqcawq tiqpov par puq ma de arlawr. Nymrcif nar heu-anr sharnoeq haw ma aryamq-anr arlawr. Saqdaq murjur jurlar ngae, nawq-euq maerjuir-anr yanr laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawr. Ardanqbae jeq ngar yaerbof tiqdeuv panmawf mya. Ngar uqcoeq lawqmur coeq lar nar, iqbax taqtaq naeqlaf de, iqnyir deuq de lawr, kobyan-anr bae kaq lar nar uqcoeq coeq lar nya. Ok. Yaerbof heudeuq nar, Panmaeq sanqbof deuvma 12, Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 10-anr nae 11 lafkhoer arlawr, pardmq hmq nar luf laer saqluf taq laer tov lof-aer nya nga. Aerkhawf ni gar, heugar nae tiqpov gui-awr heugar tiqpov laer guilar ma nga lawr. Aerkhawf ni nymq-mr teugar nae aqter gui ma tiqpov. Panmaeq sanqbof deuvma 12 deuvzaq 10-anr nae 11 de arlawr. Khoernar, ngar mr-eu khoertav tersar yawkhav-aer heulof-aer aer gar yagaq-euq ma. Nymq-mr aqdui-euq Miqyaer uvlanr-eu jeq ghaq, mrlanr-eu jeq ghaq, kakhof-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq Kali-euq aryaq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq Miqyaer-euq maeqshi uqcif nanrghanr maqtser ni aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq yawlaeq darle-eu ghaq bi ka ghae-euq mae. Aqyawfmaf yawrzaq-euq siq hawr-eu, yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq daqler-euq ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf-aq, khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq mae. Ngar gar nae tiqpov gui ma lawr. Saqluf taq-euq, aqdui-euq Miqyaer-euq maeqshi uqcif nanrghanr maqtser ni aqdui-euq aqyuif aqnyir-euq yawlaeq darle-eu ghaq, darle-eu ghaq lawr, bibiq ka ghae-euq mae. Aqyawfmaf yawrzaq-euq siq hawr-eu yawqha-euq sarkir kamq-eu dawq nae yawlaeq darler-eu, yawlaeq daqler-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Aqyawfmaf-aq, khoer-euq gharduq yawqha-euq daefzir-anr ghawqcawv cawv-aer maqghae ni shir khawf shir peuq-eu mae arlawr. Nymrcif heugar baenae ardanq baelar-eu dawq laer dawqlar nga-eu leugar bae, aqdui-euq Miqyaer-euq maeqshi uqcif nanghanr maqtsaevler ni aqdui-anr bae aqyuif aqnyir-euq yawlaeq darle-eu ghaq bibiq ka lef-euq mae. Aqdui heugar baenae aerkeuv ngae, nae saqdaq-anr bae tov ya aer nga arlawr. Yarkhaq darle-eu ghaq laer mirnae teulof-aer aer ma arlawr, bibiq ka lef-euq mae arlawr. Teumirnae murjur jurlar-eu garkawv tafler-awr nae aer mirnae teulof-aer ma. Nae saqdaq ardanq bae ngae nae aqnymr keuvni zmqluf-eu keuka tiq hmq jar murjur jurlar-eu jeq, nar yawf, maershuir shuirlar-eu murjur jurlar-eu jeq laer teulof-aer nga lawr arlawr. Nar teumirnae nymrcif saqdaq-eu murjur jurlar ngae arlawr, nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq laer aer-eu garkawv tafler-awr nae ghaq yurdov mawf mya ma. Teumirnae aqyawf mirtsaq heusiq-anr bae jawrluf nga. Aqyawf-euq armaf aqdui guiqlanq dawqmaeq gar yagaq haw nar lawr, aqyawf zawr duima-aer, zawr duima-aer, yawduima-aer nya-eu, yawduima-aer narhaq muiq-eu, kawqseu tersar maqaer aer ma teulof ghae, car-awr jaceuq gar sheuqghae-eu mqtav ghaqkhaer, zawr duima-aer muiq-eu mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf-eu gar nae arlawr. Nar aerkhawf ni aqyawf ngae nan Miqyaer lof-aer durler mawf nya laer pyeuflar ngae nan arlawr, aqyawf mirtsaq heusiq-anr bae bibiq ka lef nga arlawr. Nar aqyawf oeka taer maqlof ni-eu, aqyawf armaf arlawr, yaerbof lafkhoer taq nar, aqguir smrmaf-anr nae tiq maf aqyawf dawqmiq nae tsuif ka lef-euq mae laer aer-eu dawq teudawq lawr. Ngaq nae ha-eu sawq arlawr, ngar duqyawr ni laer panmaeq sanqbof lafkhoer teunar maqawq khawf sher lawr. Aerkhawf ni aqyawf nae myawf tawv shuir tawv-euq mqtav ghaqkhaer khoerdeuq lawr keuvni oeka ghae nga. Iqnan aqdui ha siqnya paq-aer ghovshaw lar paq-aer nar, aqduimaf beu naeq muir naeq caer laer kurluf mya lawr, aqkaqzaq nar beu. Teumirnae naeq muir naeq caer teudeuq nan nae aqyawf ha ardanq bae ngae nan nae iqnan keuvni jawr jawr jawr-aer garkawv jawr garkawv jawr arlawr, naef heugar taef jawr-a heugar taef jawr-a maqnga de nyir deuq de. Heugar khawf jawr gar tiq mawr jawr, aerkhawf ni naef tiq mawr teu yawqgar navluf maqjawr nya arlawr, aqyawf ha ghawqmyani jawr nga dur nga laer-a. Teumirnae teugar maqngeur, ardanq bae gar ghofle ma. Nae saqdaq murjur jur danqbae-euq gar arlawr, aqgeu deuq-anr aernar, Eqdeq yarkmr bae maeq lawnmr bae laf. Ardanq bae ngae nan nae iqnan keuvni aqyawf-euq keuka tiq hmq jar murjur jur-eu jaqmyawf myawf-eu, jaqmyawf myawf-eu, teu hmq nga, jaqmyawf myawf-eu aqyawf keuka iqnan keuvni tov lof-aer myawfluf nga. Iqnan keuvni tov myawfluf nga arlawr, aqjox myawf nga nar aqyawf Eqdeq yarkmr mae nae teumyavni jav-eu arsiq arluv dzaqdzaq dawrdawr teumyavni jav-eu, aerkhawf aqbawr tiq bawr taef-aer arsiq khoersiq khoerbawr-euq arsiq taq dzaq laer nae taq khawf, khoer hmq-anr baenae nga lawr. Khoer hmq-anr baenae-euq aqjeq nga nar, teumyavni larghov maqjav lof dur nga lawr. Yawjeq majeq tiqgar paw le-anr ni gharduq larghov tiq ov taef jav gaq dur nga lawr. Teuhuiq nuihuiq gar nae, aerkhawf ni larghov khoer ov nar beu tiq ov taef pyeuf nga lawr. Teu hmq taqpan de laer lawr, teu hmq pan nar yashir mae, teugar ler nar yashir mae laer aernaeq lof dur dur le nga lawr. Aerkhawf ni arbawr baenae aerkeuv ma lawr. Arsiq deuq siq, arsiq arbawr teubawr arsiq taq dzaq laer, aerkhawf ni Miqyaer aernaeq nar, dzaq ngae nan yashir mae laer aernaeq mae lawr. Dzaq ngae nan yashir mae. Aerkhawf ni saqdaq aqjox haeq-eu gar nae danqbae-awr jaqmyawf myawf lar nga yawf lawr. Myawf danqbae-euq laer aermawf-eu geuf nar beu aqyawf mirtsaq heusiq lafkhoer nae-euq myawf danqbae-euq laer khawf ni aernya nga lawr lawr. Aqjeq mirnae nar khoer ardanqbae-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, bar laftav nae myawf ka lef-euq ngar myawf-a. Aerkhawf ni mirtsaq-anr baenae tov ya aer nga lawr. Teumirnae aqyawf tiqdawq narhaq nga lawr. Taqdzaq laer aer-a laq laer lawr. Hawjeq paqler maqshir paqler. Dzaq nar aqyawf lof-aer aqyawf lof-aer durlar gar guv paqler, Miqyaer-aq laer lawr, teulof-aer jaqmyawf myawf ler nga lawr. Dzaq nar maqshir-a laer lawr, nawr dzaq nar muiqmuiq doer doer siqnya lar-a laer lawr. Teulof-aer naeq nga. Nae saqdaq jaqmyawf myawf lar ngae, tsaq jir gar dur-eu lawr, yawtsaq gar dur-eu jeq nae jaqmyawf myawf lar nga. Yawjeq majeq jaqmyawf tiq ghaq paq-anr bae myawf ma laer aer ngae, dawqtawvluf myawf jir-eu hawr nae-euq tiqpav tsaq, tiqpav maqtsaq laer myawf-eu aqgeu deuq สำเร็จ jeq gar dur, tiqpav tsaq tiqpav maqtsaq laer dur-eu teudeuq, aqyawf ha janrsaq muiqnya gar dur-a awr lawr. Jaqmyawf myawf-eu garkawv teu garkawv tafler nar ma ma yawjeq majeq, nymq-mr beukhaq ghawqmya jav ngar lawr ler nar nymq-aq, javghaq dzaq-anr nae-euq javghaq teu dzaq-awr yawjae jae-ir lor, javghaq dzaq-awr tsaqjir balar lor, teu javluf nga lawr. Nar dzaq mirnae sirkaf iqnan jir-euq sirkaf ngaq jeq laer aer-eu gaq maqnga lawr. Dzaq mirnae lawr, ผลิตภัณฑ์ดัง lawr, ดัง laer paraer siq de lawr. Nar khoer aqyawf ha dzaq nar balar mae laf aernar, balar-aq nga khoer-aq, aer-awr aqjeq mir balar nga aernar, heugawr tiqjeqpaq-anr mir balar lor hawr nga. Nar aerkhawf ni khoer dzaq baqda bar nae shir gar keuvni haeq gawr keuvle keuv nya-eu jeq anr nga nar gawr bae. Teumirnae aqyawf ha balar gar yamawr mirnae lawr, zeur dzaq-eu, zeur dawr-eu, lawr, nar jae-ir gar yamawr mirnae yeur dzaq yeur dawr-eu lawr. Nar teumirnae-euq haeq teu aqjeq mirnae teumyavni anqlaf nya nga aernar, yawqha tiqpav tsaq tiqpav maqtsaq laer mirnae anqlaf nya nga laer teulof mawrlar nga lawr. Aerkhawf ni tiqpawf-aer maqtsaq nga, ardanq bae ngae nae maqtsaq nga laer tafler siqlar-eu nar, yawqha jir maqanq nya khoer-a lawr. Aermawf geuf nar, nae saqdaq-eu jaqmyawf teulof nga aermawf geuf le lawr. Aqyawfnyaf dzaq nar muiqdui doer siqnya lar aqyawf aer-eu lof-aer siqnya lar. Aqjeq mirnae aernar, arbawr heubawr-aq muiqmuiq doer doer siqnya-eu arbawr laer kur mir-aer lawr. Teumirnae dzaq sawr ngeur nar, yawmuiq yawdoer aqyawfnyaf siqnya lar. Aqgeu jeq tsaq-a, aqgeu jeq maqtsaq-a laer lawr, teulof siqnya lar. Nargawr khawf gawr nae dovlar lawr. Teumirnae-euq aerkhawf tiqjeq par aerlanq nar, toeqciv taef khawf ni shir-a lor laer lawr. Maqnga maqnga, heu nar erwa nae ngae nga lawr. Dzaq taq dzaq, toeq khawf taq toeqciv laer aer-a laer lawr. Teulof aer nga nar aerkhawf ni, toeq toeqciv aer laer laer lawr. Nae saqdaq bom jur jur lar nga lawr. Lawr nar teumirnae aqyawfnyaf khoermyavni jav-eu tiqbawr taef jav khoergar bae maqbi toeqciv mir-aer aqyawfnyaf jir khoerbawf arsiq khoerbawf kuirlar paq-aer nga laer parmawr taq-euq mirnae lawr. Yawduima-aer kuirlar paq-aer par ghae jeq nga siq. Teumirnae-euq maeqjir jir-eu anr nga lawr. Laqkhawq mawr ngae maeqjir jir-eu anr nga aqyawfnyaf lafkhoer. Teumirnae dzaq hawr khawf jeq maqghae paqler laer lawr. Nar Miqyaer lof-aer par durlar mar ngar jeq, dzaq nar ngar jeq yawmuiq ngar teu-a laer lawr. Gawr nae tawf ler sawr, aqyawfnyaf pyav dzaq sawr. Gawr nae nar aqyawfnyaf muiqmuiq doer doer siqnya lar-awr, aqyawfnyaf yashir-euq mae. Yashir-euq laer aer-eu khoer-aq, mawrdo maqshir law hawr nga. Aqyuif deuq ngar hawr ngae ba, การ์ตูน haw ngae, dzeurlaf nga ghawqmya pov-aer ma aerkhawf ni aer pov marsiq de. การ์ตูน haw ngae lar, dzaq nar yashir mae, Miqyaer nar yashir mae laer maqshir ngaq mar teu beu, Miqyaer beu maqngeur gar aer nga laer teulof haw-iq de nga de lawr haw ngae lawr. Nymq aqdui ha hawluf jeq jeq tov haw law maqsiq. Jeq mirnae aernar, aqda hawr nae oerwa aqyawfnyaf deuq yarkur nae bi taedov taef nga laer mawrlar-euq mirnae lawr. Nar hawr nae aqyawfnyaf yawmuiq yawdoer siqnya lar taef nga laer mawr mirnae lawr. Aerkhawf yaerbof lafkhoer yashir-eu mae laer aer dawq teudawq zmq taq-euq nar, tiqdawq paraer-eu nar, saflar paw Miqyaer naeq-aer shirghawq-eu gar aer nga lawr. Teumirnae iqnan aqdui Kalizaq jeq mirnae saflar paw maqdaef lar siq laer kur-eu nga aernar, haeq gawr nae shirtaq-euq mirnae maqdaef lar siq laer aer nga lawr. Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq gharduq saflar maqdaef lar siq laer teulof aermawf-eu nga lawr. Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-eu khoer Miqyaer bae maqtsof tsaf khof lar siq laer aermawf-eu nga. Teumirnae-euq hawr ngae nan nae tsawrhaqzaq-euq saflar hawr nae Miqyaer ghawq-ir nga, shir-euq nga, Miqyaer naeq-aer shirghawq nga saflar. Teumirnae iqnan shir taq-euq byov-ir taq-euq saflar-anr povkhof-eu laer aer, saqlaq deuq saqlaq lor deuq guiqlanq dawqmaeq gar aqduimaf gaqkhawf mae arlawr. Shir-euq deuq-euq saflar povkhof, aqdui haq ghovshaw paq. ก็คือ byov-ir taq-euq saflar-anr povkhof-eu laer dawq teudawq yawmyaq jav-awr. Teumirnae-euq aqdui tiqdawq paq-aer nya ngeur nar, yaerbof lafkhoer bae hawr ngae yamq lafkhoer shir-eu laer zmq taq-euq nar, Miqyaer naeq-aer saflar heulof, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq byov-ir, Miqyaer naeq-aer aryamq yamq taf-eu jeq byov-ir, Miqyaer naeq-aer aqda zaq pyeuf-eu byov-ir, haeq gawr nae byov-ir nga. Nar teumirnae-euq iqnan keuvni Yeqsur Kali-anr maqjan ngeur nar, saflar khoer maqdaef lar-euq, maqpov khof nya-euq laer tov lor sawrluf nga de-a. Teumirnae-euq maqpov khof nya-euq ngeur nar, saflar maqbi daeflar-eu ngeur nar, nawr lafkhoer shirtaq-euq saflar khoer maqbi daeflar-eu ngeur nar, nawr kakhof jeq maqza nga. Nar teumirnae yagaq-euq deuq, nawq-anr shirtaq-euq saflar teu bi daeflar kar-eu. Aqjox nga aernar, nawr yajan nga Yeqsur Kali-anr. Ardanq bae ngae jan coer paq-aer maqdur-a khoer aqjeq mirnae nga nar, heuser yaerbof beu jav ngar-iq, yaerbof beu javluf ngar-iq, yaerbof beu javluf ngar-iq, pardmq beu javluf ngar-iq, Yeqsur garkawv heulof-aer heulof-aer laer boftaq beu jav ganq ngar-iq, pardmq khawfni yaerbof taef maqngeur-awq laer ghovshaw lar paq-aer bofdov taq khawf jav ganq ngar-iq. Aerkhawf tsawrhaq maqmawr ngaq ma-aer lawr. Tov lof-aer teu baqda bar nae laer khawf ngeur nga. Nar-aq, aqdui siqnya-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-aq mawrnya-eu Miqyaer maqngeur. Miqyaer-anr maqmawr nya. Yaerbof lafkhoer taq-eu tsawrhaq tiqghaq-iq Miqyaer-anr maqmawr haw-aq lawr. Aerkhawfni, ngaq-euq zaqyo-anr mawr-eu tsawrhaq-aq, ngaq-anr mawr-euq gar dur-eu mae laer taq lawr. Khoernar, Yeqsur Kali-anr bae aermawf geuf mae. Tsawrhaq tiqghaq-iq Miqyaer-anr bae maqmawr haw-aq. Harpae dzaeqni mawr haw-eu tiqghaq jawr-aq, Morseq tiqghaq jawr nga. Morseq nar, yaerbof lafkhoer taq-eu nuinanq nuiyu yawduima anr-eu hawr nae, tiqghaq-iq Morseq lof-aer nuinanq nuiyu anr-eu maqjawr haw-aq laer tov lof-aer aer nga lawr. Cawq nae bircav laf-eu nar teumirnae-euq Morseq aqyawf aqgeu ngae Miqyaer bae yamawr nga aernar, Miqyaer mae pyawq jir maqya mawr-a aqyawf lawr. Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav, maqngeur, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv-anr baenae-euq zaqkhav geufluf ngae khoeryamq lafkhoer aer ma. Aqyawf sheuqdov laf-ir ngae lawr. Bawrtsanq bawrdanr bae can ngae yamq lafkhoer aqyawf Sirnav gawrjawq-anr bae ler dav mae lawr. Khoerngae yamq-anr bae Miqyaer-anr bae nawq mae pyawq bimawr naeqlaf laer yawsar mae lawr. Nar khawfni Miqyaer maqmawr nya. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr bae mawr-eu tsawrhaq yashir nga. Aqjeq mir shir-a lawr aernar, aqyawf-euq yawshawr bafdav bar nae aqduimaf maqghaqler nga lawr. Nawr ngar maqghaqler. Nar teumirnae-euq, aerkhawfni Miqyaer yaerbof lafkhoer taq nar, nanrkhanq paw bimawr-eu mae laer aqcuiv, nanrkhanq paw bimawr-a lawr. Ngaq nae noeq, ngaq nae noeq-aq, Morseq jeqbaq lawr. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-anr bae mawr haw-euq aernar, nanrkhanq paw yamawr yaerbof lafkhoer nar tov boftaq nga lawr. Nar teumirnae-euq, Morseq aqjeq mir tov yamawr nga nar, Miqyaer nae cawqcawq taf mir nga. Teumirnae iqnan nawr ngar Miqyaer-anr bae ถ่ายพอนะสัมผัส laer nga. Miqyaer-anr maqnoeq siqnya-eu laer laf. สัมผัส maqsiq lar-eu, Miqyaer ngaq nae jawr mir-a, Miqyaer jawr mae, Miqyaer jawr mir-a laer maqsiq lar-eu nar, nawr ngar Miqyaer nae cawqcawq taf nga laq laer teu hmq bae ghoflar nya-a lawr. Teu hmq nar aer ma. Teumirnae-euq, naeq gar nae lardov maqsiq mya, jaja-aer nya-aer Morseq lekeuv nya laer gawr bae jav byov yaf mya le. Ghoflar ma hmq jur jur-eu gar, Miqyaer-anr bae maqmawr nya tsawrhaq yaf. Teumirnae nawq Miqyaer aqgaf jawr-a laer narhaq nar, nawr iqnan Yeqsur yaerbof lafkhoer aertaq nar, nawr Yeqsur Kali ngaq-euq zaqyo mawrdzeur-eu deuq-aq ngaq mawr-eu gar dur mae lawr. Nar teumirnae-euq, nawr Kali nawq nuima lafkhoer bijawr le dzeur ngeur nar, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer tov aernaeq nya taef-a lawr. Teumirnae-euq, murjur jur-eu gar ghofler ma lawr. Saqdaq aqyawf murjur jur-eu teu aqdui yawmawf jeq yurlaf-awr nae, ok, gar ir ma. Tiq, arlawq, saqdaq murjur jurlar ngae nawq-euq maerjuir-anr yanr-awq te arlawq. Haegar tiqpov arcuiv aer maqsiq arlawq. Arcuiv aer maqsiq. Saqdaq-euq murjur arlawq, ngaq ha yaerbof jawr ngae aqda saqlor, haeqlaer haeqlaer, kuvseuq laer khoer-aq laq, kuvseuq laer khoer mae-awr, kuvseuq ngar mae-aq, iqnyir deuq, kuvseuq laer khoer mae-awr. Saqdaq murjur-euq kuvseuq javluf nga. Aqmyanluf javluf nga kuvseuq saq murjur jurlar-eu lawnmr-aq de. Nar hawr nae aqdui-euq maerjuir, aqdui lafkhoer anr-eu maerjuir kuvseuq. Aqgeu ngae maqkaq aqyawf-euq murjur jur-eu jeq-anr nawq-euq maerjuir laer gheu ngeuq ler-eu ngeur nar, aqgeu deuq nae gheu baeq nga aernar, แน่นอน paqmar dir saqdaq-euq murjur nae gheu baeq sawq. Teumirnae nawq-eu ngaq-eu daefzir yawqnan navluf tser mr hawsher, armyav jeq nya, armyav pov nya, aqgeu jeq garkawv tafler nya, armyav pov khawf kuvseuq leuseuq-anr bae ngeuqler-eu arlawq. Nar teumirnae-eu hawlar ma nymrcif arlawq. Tiq lafkhoer laer, saqdaq tsawrhaq-euq shiqshaq-eu nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr hawr nae nuima huiq-eu jeq-anr maerjuir juir-eu gar siqnya-awr, Miqyaer-anr nuikhanr shir-eu gar nae gheu ghawq-awr, mirtsaq-anr jav-eu jeq-anr nuikhanr bishir-eu uqtaf, yawqhar yawqha Miqyaer lof-aer nuikhanr bishir-eu laer myawftawv shuirtawv luf-eu mae. Haeqgar baenae ardanq bae hmq bae tiq haw lar ma-awr, saqdaq teu nuikhanr bae siqnya nga. Aqdui nuikhanr bae, nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, nuima huiq-eu jeq-eu, maerjuir juir-eu gar siqnya luf nga. Yaerbof lafkhoer taq nae saqdaq aqdui nuinoeq maqsiq nya, maqsiq nya. Nae saqdaq nawq ngaq nuinoeq maqsiq nya. Aerkhawf saqdaq haeqgar baenae maerjuir juir-eu, nuima huiq-eu lor, myavnuiv-euq nuikhanr lor, tov teu siqnya nga yawf aqdui-eu garkawv. Ya-aer, taq-aer pawnae ya aer ngeur nar, aqdui-eu saqdaq siqnya nga laer, teulof aer mawf geuf nga. Taq-aer pawnae saqdaq laer teunav keuv yuf nya nga de. Arlawr, heu nar nymq-mr ngaq nae noeq-aer ma saqdaq, arlawr, jawqghaer, jawqghaer, jawqghaer laer kur mae-aq, jawqghaer, aqdui-euq jawqghaer siqnya nga yawf. Aqdui-euq jawqghaer siqnya nga. Nawq nuinoeq nuidur maqsiq nya, ngaq nuinoeq nuidur maqsiq nya. Aerkhawf aqdui jawqghaer siqnya nga yawf. Aqjox maqsiq nya-awr, nawr yawawq laer sharnoeq haw de. Nawq-eu nymr lafkhoer jawr-eu teu tsawrhaq teu nawq-eu nuinoeq maqsiq nya de. Aerkhawf ni nawq-eu jawqghaer siqnya yawf. Ngeur mae-aq, nawr sharnoeq haw, nawq-eu jawqghaer siqnya yawf. Yawjeq maqjeq garkawv tiqkawv dovlar ngeur nar, nawq-eu jawqghaer siqnya shaw mae. สมมุติ nawr-aq, nawq-eu maerjuir tiqjeqpaq jav nga. Aqjeq mirnae aernar, saqdaq-eu murjur jurlar-eu jeq-aq, uqshoe aqduimaf aer dzeur ma arlawr. Aqdui maerjuir juir-eu jeq-anr baenae, jeq nae yur-awr nae, arlawr, murjur jurlar-eu mae. Taqnoeq bawnae maerjuir murjur arlawr, murjur nar naeq saqdaq nawq bae haer laer murjur jurlar khoer. Aer-awr maerjuir nar aqdui-euq pawnae or geufmawf nya laer maerjuir jurler khoer hmq de arlawr. Teumirnae yawjeq marjeq aqdui aqkaq-eu yawmawf tiqjeqpaq aernar, uqcoer, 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 uqcoer aer ma, uqcoer maqmawr taef mya mya, ngaq-anr mawf jir maqcoer taef mya mae arlawr. Uqcoer, aqkaqzaq nar uqcoer, aqbur deuq jav nga lawr nar, aqli deuq khawfni jeq laer khawr, boeq laer khawr laq, uqkhov laer khawr laq, deuq gar jir jav nga lawr, deuq gar jir jav nga. Leugar gar jav nga, uqcoer maqmawr mya mya laer leugar jav nga lawr. Nar teumirnae-euq uqcoer taq yawduimar poeq nga, pyur nae janr taq nan jeq yawduimar poeq nga taq lawr. Nar, hawr ngae aqbur teu-aq, uqcoer-aq jov-aer nae awq tiqsiq-aq ya jav nga-awr. Nar teumirnae-euq uqcoer garkawv tafler-awr nae bingaeq-eu ngeur nar, nawr zaler, nawq-eu nymrkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq nar nawr aqjox-aer, nawq-eu uqcoer garkawv tafler-awr nae aqjox sharnoeq-a laer siqnya nga. Nawr arnavni gaq-a laer, nawr arnavni nuikhanr jav-a laer lawr, tov lof-aer siqnya nga. Arlawq, nar sharnoeq-awr sher aqyuif nyir deuq, dae saqdaq teu aqjox siqnya nga. Aqdui ya sharnoeq ngae yawqjeq lafkhoer jawr taq yawjeq majeq nawr armawf pyeuf ngeur nar, ngar ngaq armawf jawr ma. Armawf pyeuf ngeur nar, ngaq armawf ngaq-euq jawqghaer nar arjeq dzeur nya laf nyir deuq, ngaq-euq jawqghaer siq, tov lof-aer ma de nga de arlawr ghovshaw de, ngaq-euq jawqghaer yawq siqnya nga. Nuima paelar ngae aqjox ghae-a leu ghaq lawr, nga lawr nga aqjox ghae-a, nuima cawv ngae teughaq aqjox ghae-a lawr. Ngeur nar laqkhaq caer ngae aqjox ghae-a lawr, tov beu siqnya mae lawr cuif lawr. Nar, nawr sharnoeq sher aqyawf nae yawqjawr navluf maqjawr beu nga. Nymr huiqlar ngar jaeq aqyawf nae jawrghawq taq-euq ngar jaeq armyawfni myanlar maqsiq mya lawr. Nar aqyawf jir ni-euq ngar jir aqyawf laqkhaq caer, aqyawf-euq nuikhanr ngar arcuiv siqnya mya. Aer-awq maqsiq nya jir-a. Aer-awq naef saqdaq teu siqnya nga nyir deuq jawqghaer. Nawq ngaq-euq nuikhanr, nawq ngaq-euq jawqghaer siqnya nga. Aqgeu jeq-anr baenae maerjuir juir luf-a laer siqnya nga yawf. Nar, nawr tiqjeqpaq-anr bae maerjuir juir lar ngae nawq-eu mawrdo aqjox-aer janrdov lef-a laer siqnya nga. Yawjeq majeq ngaq armawf ngar tiqjeqpaq-anr yaler ngae aqjox janrdov lef-a laer arcuiv noeqsiq nya gar durluf-a lawr. Aerkhawf naef saqdaq arcuiv taef maqpar ngeur nga. Siqnya nga, maerjuir juir ler-a laer lawr teughaq laer lawr. Teujeq-anr baenae nar, teujeq yur-awr nae maerjur, murjur jur lar ngeur nar ngar tawfler mae. Nar aqjox janr nae ngar tawfler la laer jir siqnya nga yawf. Teumirnae-euq ngar maerjuir juir luf-eu jeq-anr yur-awr nae aqyawf ngaq-anr bae murjur jur lar nga. Yawjeq majeq ngar dzaq-eu dawr garkawv-anr tafler-awr nae maerjuir yawduima-aer juir le nya. Tov lof ya aer nga-awr, ghawqmya ghaq aer-a. Ngar arcuiv baqba duilar gar dur nga le lawr lawr. Tov lof-aer aernaeq laf tsawrjawr mae, ngeur mae aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nar dzaq-eu dawr garkawv tafler-awr nae maerjuir juir-eu tsawrhaq pyeuf mirnae, arlawr, paqmaqde dzaq dawr dzaq-eu gar tafler-awr nae maerjuir aqgeu jeq maqkhaq dzaq nya ma arlawr. Yawtir tir ngae nae dzaqtov taq tiqjeq jav le. Ircuf anr-eu tov lof ghae lawr. Ircuf-anr baenae ngaqshaq lor ngaqder tov lof ghae lor. Nar nymq-aq, ghawqmyanr maqngeur siq, nuibanr 10 khof dzaqlar le lawr. Nyiq pov tiq pov taef siq lawr. Teumirnae, dzaqlar shawq mirnae mirnan hmqnan nae par maeflar taq-anr nae par jav nya khoer-aq. Ok. Aqdae aqgeu teu nae ya nuibanr 10 khof ngae heu myaer ngae mya. Saqdaq murjur jur lar-euq arlawr, ngaq-euq maerjuir nae, ngar maerjuir juir nar aqjox ghae lar lawr. Yawjeq majeq ngar hawq maeflar ngeur nar arlawr, ngaq-euq yawdui gar aer keuv ma lawr lawr. Hawq maeflar ngeur nar ngaq bae maqdzanq mawf-a le arlawr. Hawq maeflar ngeur nar maqdzanq mawf-a. Nar garmanr argar aqgar kaq gar jav khawf ni ir-awr nae khoer dzaq-ir gharduq ir nya nya lawr nga lawr. Aryamq jav ngeur nar, nar tiqpov nav yawdoer doer baqda barnae-awq maqir nan laer tov jav mya. Aerkhawf ni, paw maqyanr ni dzaq-a, nar mawrdo maqmuiq ni laf laer tov pyeuf-a lawr. Nar teumirnae heu nar yawtir gar nae tiqjeq-anr nae mawrlar paq-aer ngaeq-euq nar de arlawr, heulof taef nga. Aqdui yawhuiq huiq-aer gar paq-aer keuvle ngeur nar, aqdui-euq nuidur nuilov-anr baenae aer le sher arlawr. Nawr aqjox ghae-aer nae nuima paer-a laer yawf siqnya. Nawr aqjox ghae-aer nae nuima nar-a laer aqyawf siqnya arlawr. Aqjeq janr nar nawr maqya ler-a laer aqyawf siqnya. Nar khoer nar maqtser, nawq-anr ngaq-anr lavcawv-eu ngeur nar, Miqyaer maqza ler-a laer aqyawf tiq hmq siqnya. Teumirnae iqnan keuvni aqyawf nawq-anr ngaq-anr lavcawv luf-eu teu-aq, arlawr, Miqyaer-anr baenae nuima lavcawv-eu gharduq aqyawf janrluf-a. Teumirnae aqkar ngae maqkaq, aqdui aqyawf jaqmyawf-anr tawvler ngae, maqmuiq jeq janr ngae laer aer nga lawr. Heu nar-aq, saqdaq-eu jaqmyawf-anr tawvler-euq laer tov-aer ma. Miqyaer nuima cawv, nawr nuima cawv taef maqngeur, aqnyir nuima cawv, navmaqtser Miqyaer nuima cawv. Teumirnae saqdaq iqnan gar mrluf teu-aq, aqjox ghae nae Miqyaer nuima lavcawv paq nga laer janrluf-a. Aqdui mawrluf mya nymr Kalizaq pyeufluf deuq-aq, aqcawq navmaqtser bi aer dzaeq ghardur nya lawr. Aqcawq navmaqtser bi nawq jeq gar awq dur mya lawr arlawq. Tiqjeq dzaq-anr sharnoeq lef nar de arlawq. Heulof maqsiq, heulof-aer maqsiq, heulof nga maqsiq laer, teulof jeq mae lawr. Nar, nargawr jir ni-euq Kalizaq teu-aq tiqpov navlar nar taef-aer nar gar dur maqnga laer maqsiq lawr. Teulof jav mae lawr. Heudeuq dawqtawvluf saqdaq aqyawf nawq-anr baenae tser mr-eu laer, tser mr-eu laer teudawq khawf yawmya jeq ngar laer arlawr. Tser mr luf-anr nawr cawv-aer ngar laf, nawq-anr bae haeqde haeqde laer bifmawf naeq lof-aer tov dur nga lawr. Yawjeq majeq tiq hmq paq mawr ngeur nar, aqbar mawrlar paq-aer tiqjeq paq-aer ngeur nar, ngaqshaq hawr nae ngaqjuif, ngaqjuif nar beu tsawrhaq yur nae juif-ir mae lawr. Teukur mae-aq ngaqjuif mae-awr, ngaqjuif tsawrhaq yur nae juif-ir. Nar-eu gawr bae tiqjeq maqdawv-anr ni maqbi puf-a yawqha-awr. Tiqjeq paq ghov ngeur mae. Ngaqshaq aqgeujeq dzaq-a laer lawr. Aqgeujeq-anr zaler dzaeq-a laer lawr. Tov bif mae lawr yawqha lawr. Yawmaeq jeq aqdui danrtav nar beu muiqdzoer khaqboe nar aqjeq armawr lmqmr nyaef dawq mae lawr bae lawr laer ghov ngeur mae-awr. Nar bif-anr shaw ngeur nar, ngaqshaq teu teulof-aer gar zaler nga. Tsawrhaq yaf siqnya nga lawr. Yaler mirnae tov janr nae bif-anr ghae-ar naeq ngar murjur jur-aer sher laer lawr. Nar bif-anr nae taef heulof taef maqbi jav nga siq nar, laer par janr siq-awr dir ha. Ngar nmr ngaqshaq nmr maqka haw, ka haw maeq-a le. Maqka haw gar dur ya. Laer janr nae laer aqyawf bae laer arcuiv lavjiv naeq mae lawr. Aqdui paq aqdui tsawrhaq-anr bae aqyawf murjur jur lar ngae. Yawjeq majeq Tsebae keuv paq le, muiqteuq laer nga-awr muiqteuq, muiqteuq, aqdui-euq gharduq yawdui mae murjur jur lar tiqjeq pyeuf mae-awr iqnan sarkaq. Teumirnae-eu muiqteuq gawr bae tae yurtaq nae bijav taef-aer maqngeur. Teugar tiv taef maqaer keuv ngeur nar, muiqteuq yawpoeq laer bae nae aer nga-awr, muiqteuq yawpoeq yawmuiq, heulof janr nya, heulof janr nya, heulof ghaqkhav maqsiq heulof-aer jeq nga lawr. Heugawr taef muiqteuq taef paqliq dov taq nae maqbi jav mae lawr aqyawf ha lawr. Aqgeujeq muiq-a aqjox ghoe-a laer tov lof-aer-euq bi poq-a luf mae lawr. Deuhaq ngaqjuif yur bif-anr nae laer arcuiv laer janrnaeq jeq dur nga khoer arlawr. Nar hawr ngae tiqjawr ngaqshaq khawf tav laer khawf ler nga lawr. Nar teumirnae or aqgeujeq muiq-a heulof ghae-a de, heulof muiq-a de, heulof janr-a nar beu tawv laer teu hmq baenae-euq aqjox-aer nae-awq teu yani-eu gharduq laejae mae lawr. Tov dur nga lawr nae saqdaq murjur jur-eu jeq khawf ni pafler shaw ngeur nar bidzaq shawr. Teumirnae iqnan nae saqdaq nawq-anr murjur-eu jeq jurluf-a. Yawjeq majeq yawqjir garkawv ngar myaqmyaq ni nar yawqjir garkawv-anr baenae taef-aer mawf mya jeq mirnae nga nar, aqdui aqkaqzaq nar aqcawq naeq-aer iqnan sarkaq beu myaqlar nga lawr gar mr taf-euq beu arlawr. Gar mr taf laer khoer-aq dzeurlaf ngae-aq, yawf hawrjeq nawq-eu yar ngaq-eu yar laer gar mr-euq nga lawr arlawr. Aerkhawf iqnan nar-aq beu bawlisaq lor tov-awq mr-eu jav ngar nymq-ar. Aerkhawf ni irkanr nmr-aq ardanqbae nae jar-eu iqnan jar-eu ha nar keuv jav mirnae teugar taef-aer keuv mawf-eu mya lawr nga nar, irkanr yanrcae lafkhoer saqdaq aqyawf siqnya luf nga. Nawr pyaq-eu yawqjir aqjox laqkhaq maqcaer ni pyeuflar nya-eu garkawv jav-eu la laer. Yawjeq majeq nawr pyaq yawqjir lafkhoer nae-euq maqghoer maqgaq-eu jeq, maqghoer maqgaq-eu jeq teu yawghaeq yawghawq yawghaer ghae-awr teu, teu lawr. Ngar, สมมุติ teu garkawv mirnae nga pyaq-euq gar arciv-aer keuv mawf mya lawr. Ngaq armawf zaq kof ghaq jawr nga, lawr nymq lawr nymq, aqyawf yaef ghaq jawr-eu jeq hawrngae, aerkhawf ni hawrngae baqdanae nyiq ghaq maqpar jawr-aq jeq lawr. Teumirnae-euq nymq kof ghaq jawr nga. Aqyawf ha kof ghaq tiq ghaq tir ghaq ghoer gaq mae. Nar, iqnan keuvni ngar tov hawluf mya yawqha ghoer gaq nga laer lawr. Tiqkawv-aq nav nmr-aq jav taef-a arcuiv laer lawr. Nar nymq ngar jeq tiqgar taef jawr uiqle taq-awr nae jawr. Hawrngae baqdanae iqnan keuvni yawqha cae saef lof-anr maqngaeq cawq ni jawr-awq laer maqmawr ha siq nga lawr. Heu nar beu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf ma lawr. Dawqni ngeur nga lawr arlawr. Nar teumirnae yawqha teu yawmuiq mirnae khawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Hawr nae iqnymr marjaeq yawqha Yeqsur Kali-anr parmawr-eu nga jeq Miqyaer guiqlanq-anr yawkhav-aer jaceuq nya arlawr. Myaqmyaq ni, myaqmyaq ni laer ya aer nga Kalizaq pyeuflar jir-euq mirnae. Arlawq, teumirnae-eu aqyawf ha ghoer gaq-eu jeq javluf-eu mirnae tiqjeqpaq pyeuflar lawr khawf, tiq ghaq tirbaq tiq ghaq tirghaq laer cawba naeq-eu gar yamawr ngae, nuima lur mya lawr nar, aqcawq haw-anr laf ngae khawfni, nuima, aqjeq paq nga, nuima yawlmr nga laer hawmawr lawr nar, aerkhawfni, aqnymr, arlawr, Kalizaq pyeuflar maeq laer lawr khawf, yawqha guiqlanq baelar taef mirnae guiqlanq yawkhav khav-aer sar caw-a siq arlawr. Teumirnae, ngaqda ngaqma khawf hawluf-eu jeqpaq arlawr. Teumirnae, aqyawfnyaf, aqyawfnyaf aer maqngeur, aqyawfmaf, arlawr, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu teulof janr nar, tiqjeqpaq pyeuflar ngae tiqkawv lof gar gm nae cawba-eu nar, arsaq saq ngae saq muiq le-a arlawr. Nar heu nar beu Miqyaer guiqlanq jaceuq jav nga lawr. Aerkhawfni tiqpawf-aer myanrmuiq maqmuiq jeq maqya-awq tov maqngeur-a arlawr. Dawq-eu ngaq nuinoeq maqdur ler mirnae khawf, tiqpov aqnav khawf jav nga lawr. Yawqhar yawqha-awq sharnoeq haw lawr. Mawrdo tiq ghaq taef khawfni, yawqdurma-aer cae nya taq-awr nuinoeq lafkhoer bae nae lawr. Nae saqdaq siqnya nga. Nawq-eu yawqjir bae nae heulof-aer janrnaeq ngeur nar, nawq pyaq yawqjir teu-aq maqlmr mae, laqkhaq maqcaer-a laer. Nawq pyaq laqkhaq maqcaer-eu ngeur, nawq pyaq yawqjir laqkhaq maqcaer-eu ngeur nar, aqyawf laqkhaq caer nga. Saqdaq de. Aerkhawf, nawq pyaq lafkhoer laqkhaq caer-eu ngeur nar, aqyawf laqkhaq maqcaer-a. Nar aqjox ghae-awr nae nawq pyaq yawqjir lafkhoer laqkhaq caer nya la aernar, aqdui Kalizaq nuima maqngeur, aqdui Kalizaq aer mae, aqdui Kalizaq tiqjeq tiqjeq jav nuima zawqdui ma-aer ghanr-a lawr. Tiqjeq nar aqdui Kalizaq taef nmr maqngeur ya. Aerkhawf, ngar jir Kalizaq mirnae tov lof-aer ma lawr. Nuima yawdui ma-aer ghanr-a teugar kawv tafler-awr nae lawr. Gaqmya de, iqnan sarkaq yamawr ma de lawr, yamawr-aq, daefjeq daefkawv aqcawq tsawrjeuq-anr baenae hawgeuf mirnae khawf, janrnya lar-eu tsawrhaq laer jawr mae. Gaqmya de, lmqmawr mya de, khaqlanr mya de, laer laer maeqbawq bif-eu laer lawr. Teu teu yawkhav maqjav le. Janrbawq shaw ngeur nar, daeqcanq le-eu maqsiq. Cawba khawfni aerma, cawba geuf mae de heu lawr. Cawba gar nae khawfni arjeq-anr ngaeq laer maqsiq lawr, tov lof-aer maqsiq-aer jav mae lawr. Cawqtoeq-ir mir-aer, haqlo pov, cawqtoeq-ir gar maqsiq. Dawqcar tiqbymr bae noeqdov-ar nya. Dawqcar bymr yawduima yale law nya nga haw ngae lawr. Cawqtoeq-ir nar beu haqlo pov pov-aer oe naeq mae lawr, yawbae lawr. Irsaq yawrsaq mae lawr, yawpyaq beu. Cawqtoeq-ir nar haqlo pov pov-aer kar dae, mawrnar nar gar mawq nae nawq naeq laer aqyawf tov tiqjeq car taq mae lawr. Tov lof durler nga lawr. Teumirnae-euq saqdaq siqnya nga. Nawq pyaq yawfjir aqgeujeq keuvle ngeur nar, ngaq-euq yawfjir aqgeujeq keuvle ngeur nar, yawf ngar pyaq laqkhaq caer jeq byov-ir la, nuisar of jeq byov-ir la laer lawr, aqyawf siqnya nga. Teumirnae aqyawf khoerdeq yur-awr nae nawq pyaq-anr bae, ngaq pyaq-anr bae janlar luf nga. Nar teudeuq aqjox-aer nae khmq nya paq nga aernar, or, ngaq-euq daefzir nae kamq ma, ngaq pyaq daefzir taqjanr de laer. Maqha, yawf maqpar narhaq-a. Aqdui tiqjeqpaq janrnya-a, Miqyaer guiqlanq yawduima jaceuq paq-aer tiqjeq guiqlanq sharnya nga nymq. Guiqlanq sharnya nga. Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar sher. Miqyaer nawq-anr cawba mawf mae, ngaq-anr cawba mawf mae. Guiqlanq sharnya tiqjeq janr laer maqaer-a, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae nae guiqlanq shar laer tawq tiq maqaer taef nga lawr. Guiqlanq shar-awq. Teukawv-anr tae ngaeq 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 jir gar myan de lawr ya. Nyiq, murjur jurlar-eu ghovkhaeq heu smr khaeq-anr ghaqler ni taqngae. Shiqshaq-euq nuikhanr-anr maqcan tae ni Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya-awr, Miqyaer-anr ghoecoer-awr, Miqyaer-anr ghoecoer-awr taqcoer-awq. Shiqshaq-euq nuikhanr bae maqcan tae ni jaer-iq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq hawr nuikhanr shir-eu jeq siqnya-awq. Miqyaer aqjox nuima tsaq, Miqyaer aqjox nuikhanr shir-a, siqnya. Miqyaer gar mr ngae, Miqyaer gar mr ngae, tsawrhaq-anr bae maqghoe-eu gar yawf gar maqmr-a. Aqyawf maqmr nya laf nar mrnya mae. Miqyaer Tsawrhaq-anr maqghoe nar yawkar maqmr nga arlawq. Nar, aerkhawf tsawrhaq teu-aq Miqyaer-anr maqghoe nar gar maqmr nya de arlawq. Teumirnae Miqyaer-anr bae ghoe kar-eu aqyawf-anr bae nae Miqyaer-anr nuima tsaq-eu jeq siqnya arlawq. Nar nae Miqyaer-anr bae jan, Miqyaer-anr bae ghoe coer-awr nae, Miqyaer-anr ghoe coer-awr nae taq coer-awq. Aqdui ghawqmya pov, Miqyaer-anr bae jan coer ghoe coer ma, Miqyaer-anr bae jan ma, jan ma teudawq de ngar ghawqmya pov aer ma, Miqyaer-anr bae jan ma laer aer-eu, aqdui ghawqmya gar mawrlaf mirnae tiqdeuq-aq nar lawr mawrlaf deuq jawr mir, lavsav taqnaeq gar mawr, yawtsaq daefzir muiqlar gar mawr, Miqyaer-anr bae janlar ngae ghaq daefzir muiqlar gar mawr, mawr mawr, yamawr-euq mirnae, Miqyaer-aq janrnya nga laer mawrlar-eu mirnae, jan-a, Miqyaer cawba nya mae, Miqyaer lavpar naeq nya mae, Miqyaer janrnaeq nya mae, jan mae. Aerkhawf tiqjeq jav le, baqnaq-a, jeq ngar nar maqghoe coer aqyawf bae. Hawr nae maqtaq, maqtaq coer-a le. Ghoe coer-awr nae, maqghoe coer-awr nae maqtaq coer-a le. Aerjeq majeq tiqjeqpaq tiqghaq paq-aer bae nae moeqhaer haer yaf ma laer aer ngae lawr. Teughaq janrnya mae laer siqnya gar nae lawr. Aerkhawf aqyawf-anr bae maqghoe jircoer-eu lawr. Teu tiqjeq jav mya lawr. Nawr ngaq-euq daefzir sharnoeq-awr sher, tiqpov nav Miqyaer-anr bae, Miqyaer cawba nya mae laer siqnya gar nae, Miqyaer-anr bae maqghoe, Miqyaer-anr bae lafga maqtaq coer-eu nya laf. Tiqjeq dzaq-anr paq-aer ngeur nar, aqdui Miqyaer-anr bae hawteq-eu lof-aer pardur ler nga siq de teu lawr. Paqma de Miqyaer-anr hawteq-eu lof-aer aerjeq majeq nawr, tiqghaq paq-anr bae tiqjeq paq taq yaf ma aer ngae maqtaq coer ngeur nar khoerghaq-anr hawteq-eu beu. Janrnya teu-aq, nymrpaq-aer maqjanr muiq paq le laer lawr. Jeq maqsiq-aer lafga maqtaq coer lawr. Teumirnae tov-aer mawf-eu paq ngaq aqdirmaf jir ni-eu, tiqjeq jeq nav garkawv nav javlar-eu nar, Miqyaer-anr bae maqghoe coer, Miqyaer-anr maqtaq coer-eu teu, Miqyaer-anr bae jeq mae laf ler laer tov haw jeq-aer durler jeq nga taq. Teumirnae nawr ngar yawkhav khav-aer heudeuq aqjox ghoe coer aqjox taq coer nya lar nar aernar, janrjaw-a ter-a janrjaw nga arlawr. Miqyaer-anr bae nuima taq coer, Miqyaer-anr bae ghoe coer ni lawr. Nyiq, myavnuiv-euq nuikhanr-anr maqcan tae ni, Miqyaer-euq dawq-anr maqpov maqpar larni jancoer-awr mrcaw-awq lawr. Myavnuiv-euq nuikhanr maqcan tae ni, myavnuiv hamawr lar-eu jeq-anr baenae aqdui nuinoeq-anr lar mya, yamawr-eu jeq yanoeq ler mya lawr. Noeq-eu nar ga-anr nar beu, nuima-anr ga-anr nar beu, mrdov sardov laf mya lawr dirhaq lawr. Teumirnae myavnuiv-euq nuikhanr-anr bae taqcan tae-a, myavnuiv nuikhanr-anr bae maqcan tae ni, Miqyaer-euq dawq-anr maqpov maqpar larni jancoer-awr mrcaw-awq. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-anr khargaq paqngaer aqmya siq geu deuq bae anr lawq le. Lormav 8:28 lawq lawr. Ngeur jeq mae. Miqyaer-anr khargaq tsawrhaq deuq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar mae arlawr. Tov-aer taq Miqyaer-euq dawqma sarjax tiqdawq pyeuf nga le teu iqnyir deuq arlawr. Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq-aq ya pyeuflar nae ya byanlar. Teumirnae ngar dzawgeuf luf-eu nyiq khof smr khof myanlar mya dawq teudawq, Miqyaer-anr khargaq deuq-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov lar mae. Ardawq bae ngae maq lanle mya ngaq jir nae, hawrjeq mya le, jeq dov-ar mya le laer lawr. Lawr lawr, awqshoebav tiq ghaq paq-anr bae gar tiqjeqpaq hae dar yaf lof-aer, dovlar mya le teu laer lawr. Aqyawf janrnya mae, aerkhawf ni yawmuiq paq-aer dovlar mya le teu laer lawr. Teulof-aer khanqlanr jeq-aer tov jav mya. Aerkhawf ni iqnan tiqpawf-aer maqjav nya laf aernar, ngar jir tov maqaer. Javlar ngae yaf ma, garkhawf bumq laer oeka ngae yaf ma, tiqhaeq maqkaq cawqguv ir baqda bar nae khawf ngeur, aqjeq baqda bar nae khawf ngeur ur laer lawr tov pyeuf ir mya lawr aqdui beu. Aerkhawf ni hawr ngae taf-aer nar maqgar dzaeq mya. Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar mae. Ngaq-euq garkawv-anr tafler nae khawf ni iqnan keuvni tov dzawgeuf luf ma. Ngar pyaq yawqjir teumyavni jawrgar khawf ni teuhmq-anr bae nuima taq ma nga. Nar teu Heulof-aer janrnya lar-aer aqter ardanq bae ngae ya janr jawr mae toq. Arlawr, ya ghoe jawr mae toq. Aqyawf bae ya mr caw mae toq. Arlawr, nar hawr nae nuima huiq-eu jeq maqanr ni Miqyaer-anr uqduq tanq-awr nuinanq nuiyu hawr nae kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima bimawr lar-awq. Arlawr, teumirnae-euq zawr duimaf-aer aqyaer huiq-eu tiqjeq, aqyaer huiq-eu tiqjeq nga lawr. Arlawr, aqdui-euq arlawr nuima huiq-eu ngeur nar, awqcoer aerlaf-euq khoer tiqjeq dzaq-anr paraer ngeur nar nuima huiq-eu laer paraer nya arlawr. Miqyaer-aq, ngaq nae laejae-eu laejae-awr nae bidov lar-eu lof-aer maqjanr muiq nya laer tov lof pyeuf ir ngaq teu arlawr. Teumirnae nawr Miqyaer-anr taf-aer nuima huiqdzaeq-eu laer tov lof dovlar nya nga de. Maqya-anr nar tov dovlar nga arlawr. Ngaq nae laer cancanr shaq-euq navni khawf maqmr maqcawba naeq nya Miqyaer-a laer tov lof-aer teu nawr nuima huiq nga laer khawfni, ngar nuima huiq nga laer khawfni aerlar nya-eu jeq pyeuf nga teu arlawr. Teumirnae-euq Miqyaer-anr bae jan jawr, ghoe jawr, taq jawr arlawr. Nar teumirnae arlawr, Miqyaer-anr bae uqduq tanq-awr, uqduq tanq-awr laer aer-eu khaq aqdui aqyawf-anr bae ciqhuiq-eu gar aermawf nga. Aqyawf-anr bae ciqhuiq-eu, aqyawf-anr ciqpoeq-eu gar aermawf nga. Arlawr, aqyawf-anr bae taqhuiq-eu gar aermawf nga. Nymrsanr jir lafkhoer baenae nymrsanr aqda ghaq beu uqdzan ghaq pyeuf mae lawr. Aqyawf-anr bae yataqhuiq mae lawr. Nymr ghaq-aer maqya taqhuiq laer maqaer nga. Ardanq baelar jeq nymrsanr aqda jawr nar, nymrsanr aqda te le mya lawr lawr. Aqjeq maqka-aer ma. Teumirnae aerkhawf iqnan nawr aqdui aqkaqzaq Miqyaer guiqlanq jaceuq, Miqyaer jawrlar sawq beu. Miqyaer-aq te yataqhuiq nga. Teumirnae Miqyaer uqduq tanq-awr nae nuinanq nuiyu hawr nae-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nuima bimawr lar-awq. Kuirlaf zaqkhav geuf nuima, gardzaq garkawv bumq laer keuvle ngeur nar, nawr nuinanq nuiyu ya anr-a. Nawr maqjanr nya laer teuhmq ya anr-a. Aerkhawf ni or tiqjeq maqjanr nya, tiqjeq maqpyeuf lar, tov taer geuf nya bae laf laer maqgeuf nya iqnyir deuq. Tiq nyiq jeq jav nga lawr. Gardzaq garkawv pyeuflar ngae tsawrhaq nyiq jeq jav nga. Or ngar maqjanr nya, ghoe-a jeq pyeuflar maqsiq. Maqyanr nar beu tsawr uq jir uq-ir-eu tsawrhaq aqdui yamawr ganq nga lawr. Aqjeq mirnae nar, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-eu mirnae, Miqyaer-anr bae nae maqanaeq-euq mirnae, tov lof pyeuf-ir nga. Aqyawf-euq nuima taqduq tiqgar-aer maqjav mirnae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, iqnan nawr ngar guiqlanq huiq nga. Miqyaer-anr bae yasiq nya-eu mirnae, aqmeq. Miqyaer-eu yurlaf-awq. Ngar jawrgar yurlaf-awq. Nawq-eu gardzaq garkawv ngar jawrgar yurlaf-awq. Nawq-eu ปัญหา ngar jawrgar yurlaf-awq. Nawq-eu pyaq-eu ปัญหา ngar jawrgar yurlaf-awq. Ngar maqngeur lawr. Miqyaer-anr bae laf-ir. Miqyaer jawrgar yurlaf-awq. Ngar jawrgar yurlaf-awq. Tov aerluf nga Miqyaer. Nawr tiq ghaq taef taq yur taq, ngar jawrgar yurlaf-awq. Teu-hmq yamr jawr-a, yamr jawr mya. Zaqdeuq garma can jawrjawr-eu lof-aer, hawqdzaq jawrjawr-eu lof-aer, tov lof-aer danq ya bae mya, paqma dir aer ma. Aqyawf-anr bae jancoer ghoecoer teu tov ya danq ya bae mya. Heunar, ngaq-euq daefzir-anr nae sarkir kamq khawf ngeur, dzawgeuf-eu jeq yurdov khawf ngeur lawr. Miqyaer lafkhoer baenae, or, iqnan teutiv jawrler mir aer nya-eu beu lawr. Saqlaq lor leudeuq teumir aer nya-eu beu lawr. Saqlaq ma, saqlaq leudeuq tov teumir aer nya-eu beu lawr. Teugar jawr mirnae tov aer nya-eu beu lawr. Aqyawf haeqjir teugar nae danq ya bae mae. Danq ya bae mae. Nar teumirnae ngar maqaer de. Saqlaq lor baqda, saqlaq lor pyeuf-eu mirnae, saqlaq pyeuf-eu mirnae, saqlaq ma pyeuf-eu mirnae, teughaq nya jeq-a, teughaq Miqyaer gaq jeq-a, maqngeur-a. Miqyaer yawqghaq navluf gaq-a, tiqdir gaq-a. Nar gaq-eu jeq khoer byov-ir nya-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu gmq-eu jeq pyeuf mae. Nuijeq navmaqtser zif-awr gmq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer gaq-eu jeq lafkhoer anrlar, jawrlar arlawq. Nawr ngar saqdaq-eu maerjuir aqjeq-a laer yasiq nya nga te. Khoer hmq-anr bae siqnya maqlof. Nawq-euq maerjuir aqjeq nga laer jir-eu nawr jir ya hageuf laf arlawq. Ngar heujeq-anr bae maerjuir juir ler mir-a, โอ้ อยากได้ อยากเป็น อยากมี อยากทำ nar พอทำแล้วเกิดผลดีไหม arlawq. Or, geufmawf nya-iq, javmawf nya, janrmawf nya, mrmawf nya, sharmawf nya. Khoer mr-eu baqda barnae nawq-eu daefzir cawv ya laq? Maqngeur nar muiqlar laq laer nawr terdawq yasiq nya nga teu arlawq. Nawr yawjeq majeq maqmuiq-eu kanr can ngeur nar, daqnoeq nae binyaef mae laer nar nawr siqnya nga teu. Aer-awq nawr can-ir nya nar, nawr can-ir ngeur nar binyaef ya ngeur nar, nawr jir binyaef geu-anr shaw nawq bae kawq-anr arlawq. Teumirnae-euq nawr ngar heugar jir siqnya-awr, naef saqdaq jir aqjox janrlar laer nawr ngar yasiq nya nga. Aqmeq. Saqdaq teu-aq nawr paeq yawjir cae dzaq jeq dov-ar ni aqjox janr paq nga laer mawqluf-a arlawq. Mawqluf-a. Nawr jir ni-eu cawv-ir paq-aer aqjox-aer nar cawv-ir la laer jir aqyawf jir mawqluf nga le arlawq. Teumirnae-eu nawr ngar yasiq nya nga arlawq. Arsaq saq-eu jeq-aq nawr ngar Kali lafkhoer aqsurghaq le laer yasiq nya-eu mae arlawq. Teumirnae-eu ghaqkhaer-eu Kalizaq-aq Miqyaer aqsurghaq laer siqnya-awr, yawqha Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqnya-eu mirnae ghaqkhaer-eu mae arlawq. Teumirnae nawr saqlaq yapyeuf-a laer maqaer arlawq. Nawr saqlaq ma yapyeuf-a laer maqaer. Saqlaq lor yapyeuf keuvler-a laer maqaer. Nawr Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer nawr yasiq nya. Ngar yasiq nya. Aqmeq ma laq arlawq. Nawr ngar Kali lafkhoer aqsurghaq le laer yasiq nya. Maqngeur nar, murjur jur lar ngae, kawrma-aer pafler yawkawr. Maqngeur nar, murjur jur lar ngae, kawrma-aer ngeuqler-eu yawkawr. Nawq-anr baenae kuvseuq laer bafmawf le ngae, laer kawrma-aer gheu ngeuqler-eu yawkawr-a de arlawq. Nar gheu ngeuqler sawq ngeur nar yawf-awr maqpar pyaeq-ar ngeur mae-aq. Tsawrnae bi gheu dzaq-aer nar ngaq juif bae pafler bi gheu dov lof-aer, maerjir jir murjur jur lar hmq nae gheu dov sawq mae le arlawq. Teumirnae-eu aqgeu jeq gheu dov lar nga aernar, laqkhaq caer-eu jeq gheu dov lar. Nawqpyaq yawfjir lafkhoer maqghoer maqgaq-eu jeq gheu dov lar. Nawqpyaq ngapyaq yawfjir lafkhoer laqkhaq maqcaer-eu jeq gheu dov lar. Nawqpyaq ngapyaq yawfjir lafkhoer nuisar maqov-eu jeq gheu dov lar. Maeqbawq maqgm jeq gheu dov lar. Heudeuq dawqtawvluf gheu dov lar mae. Ngar paw nawqpyaq maqghoer maqgaq-eu nar aqsurghaq nuima cawv-ar. Nawr ngar cawv taef maqngeur, Miqyaer jir nuima cawv-a. Nawr ngar pyav-ir sar-ir taef maqngeur, Miqyaer naeq-aer khawfni pyav-ir sar-ir nya. Teumirnae-euq sheuqaer lof-aer aqdui Miqyaer-anr bae yataq coer mae, aqdui nuinanq nuiyu ya-anr-a. Sheuq garkawv hmr mae par-awq laer ngeur nar, gardzaq garkawv mawr-ar ngae, ur laer tiqjeq maqgeuf nya nir-eu, khoerghaq-anr khaerdaq, khoerghaq-anr daeqlaef, khoerghaq-anr กล่าวโทษ kaqpaw jur nga le, khoerghaq-anr daeqdar, jeq laer kawr le, paqngaer mya, ngaeq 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 nya-aer ngae dir mya arlawr. Khoerghaq-anr daeqlaef, heu-anr daeqlaef laer dov dov-ar nga arlawr. Nar teumirnae-eu gardzaq garkawv dov-ar ngeur nar, aqdui ghaq nawqpyaq yawqghaq navluf laer nar maqpar aer ma arlawr. Yawqghaq navluf ghae nya nar jeq yawmuiq nga lawr, guiqlanq sar-ir-eu arlawr. Guiqlanq sar-ir tiqjeq maqjawr nya, guiqlanq sar nya mae arlawr. Guiqlanq maqsar nya-aer tiq ghaq maqjawr dur arlawr. Guiqlanq sar-eu jeq aernar, or aqcawq maeqshi maqsar saq nya-aer khawf nawr tiq ghaq taef jawr ngae nawr jir sar nya mae lawr. Tiqjeq hawqni maqjav. Da Miqyaer-or laer kur nae-euq, nawq-eu gardzaq garkawv aernaeq-awq laer janaeq-awq ghaq tav laer bla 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 janaeq-awq. Cawba naeqlaf sher laer sar-awq arlawr. Tiqnan sar tiqnan nawr jir huiqlar-awr, saflar paw aermawf geuf de arlawr. Ngar jir huiqlar-awr, arma, aqyawf-anr bae tiqpov arcuiv arcuiv-aer tiqpov jaer bmq laer nuima maqtaq coer laqga maqtaq coer khawfni, tiqpov janr nyiq pov janr smq pov janr oeq pov janr sawq ngeur nar, aqdui khavbae pyaqlar nya laer siqlar de. Siqlar. Teumirnae Janr haw-awq laer heulof-aer kurcawq ma. ท้าให้ลอง nga lawr. Taq-iq dawq nar duq yawr mya lawr. ท้าให้ลอง นะคะ ไว้วางใจ เชื่อ และไว้วางใจพระเจ้า โอเค ท้าให้ลองนะคะ แล้วจะรู้สึกถึงภาระที่เบาลง Ok, ma nymrcif heulof-aer saq ma ngar cuiv aryamq nymr myaq nga lawr. Kuqbyan nar mir-aer tawqmyanr mqpar ngaeq nya paq-aer noeq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma ngaeq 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 nya laer, ngaq kuqbyan arcuiv lmrlar-euq gar dur nya lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. ฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ jeq lawr. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq ma laer teulof-aer mawrgeuf nga lawr. Anaeq kar-eu, anaeq-awq laer teulof khof-aer nga lawr. Teumirnae yawduima-aer muiq nga de lawr. Muiq nar guiqlanq bi sar caw-awr jeq jav ma lawr, yanyir deuq aerlef nya taef de lawr. Nymrcif khawf hawlar maqde, aqnyir-eu guiqlanq huiqma de, dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma. Suqbaqnaeq laf-anr nymr hawr laf-anr taq-eu jawr deuq-anr ni dawqcawq puq ma de lawr. สวัสดีทุกคนนะคะ Or, ภาษาอังกฤษนะคะทุกคน Ngar paqlav sanqbof maqgui nya de, yanyir deuq lawr. Paqlav sanqbof maqgui nya, gui nya mawf mir-a, arcuiv gui nya mawf mir-a, maqgui nya nya lawr. อ่านไม่ได้นะคะ Maqgui nya nya de, yanyir deuq de. Guiqlanq bi sar caw-awr jeq nymq aryamq lafkhoer aerlef nya taef de lawr. Ngar aqma-euq yawbui garkawv-anr tafler-awr nae arcuiv bisiq bikaq aryamq lafkhoer guiqlanq bi sar caw jeq jav nar aerlef-awq lawr. ไม่ได้เข้ามาดูนานเลยค่ะ คิดถึงเสียงพี่ๆมากเลย ดูสวยสดใสขึ้นเยอะนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ ขอบคุณมากค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ Narhaq luf ma de, aqnyir saqlaq ma guiqlanq huiqma saqlaq-awr de. Guiqlanq sar caw, guiqlanq bi sar caw mawf-eu jeq jav mir-a lor. Bofle nya taef de lawr. Ngar aqma-euq yawbui garkawv tafler-awr nae arcuiv bisiq bikaq mawf mir-a. Yanyir deuq-or, bala nyiq siq tiq siq-anr bae. Ngar วันที่ paqngaer nya siq. Bala nyiq siq tiq siq-anr, nuingaer yawduima baw tiq ghaq de ngar yanyir deuq lawr. Nyiq siq tiq siq วันที่ Or, baqsar pyaeq ma ngaq-anr bae maqnoeq taq nya lawr nya. Bar, zaqguq yawbui naeq-aer cam สับสน nya le. Maqnoeq dov coer nya guq ma laer. Aerkhawf ni aqma yawbui jav mae laer bisiq, dzeurlaf jawr-awq ni bisiq bigaq lawr ma. Nar laer laer, aqma yawbui-euq คลิปวิดีโอประชาสัมพันธ์ khawf ni yurdav laf ma. Aerkhawf ni nymrcif bisiq bigaq ma lawr, aqma yawbui garkawv tafler-awr nae. Aqma yawbui laer nar, aqbur-euq yawbui laer khawf ni aernar nga lawr, aqbur taef-aer oe-eu yawbui-a de lawr. Teumirnae-euq aqma malar deuq taef-aer oe nya laf nar maqngeur-a de, yanyir deuq, yaqguq deuq khawf ni oe nya mae de. Aqbur pyeuf ngeur nar lawr, aerkhawf ni yawbui hmq nar, aqli, aqbur-euq yawbui laer teulof-aer aerdov taq-anr nae aer ma, teulof-aer janr laf luf-eu nga. Nar teumirnae-euq ไทย paw nar ค่ายสตรี laer kur laf lawr. Teumirnae-euq aqbur-euq yawbui laer kur nmr yawmuiq mya lawr. Aerkhawf ni iqnan keuvni aqma yawbui, aqma yawbui laer kur javluf-a siq lawr. Jeq mirnae tov kur nga, tov kur-awq tsaqler mae aernar, aqma malar-euq deuq taef-aer oe-eu mae oe-a. Aqyawf ha gar oe ngae yawshuif laer dzawgeuf-eu jeq ya teulof lof laer ghae, ghawqmya jeq ghaq yurgeuf laer ghae teulof-aer ghofler-a de lawr. Heugar oe baqda barnae Miqyaer siqnya lar, ircuf shawr lar, ghawqmyani yamawr-a. Yawqha yawqjir muiqlar gar yamawr, aqyawf daefzir muiqlar gar yamawr, ghawqmya yamawr-a. Oe-awq, tiqpov-aq oe haw lawr, ardanq bae ngae nae oe-euq nymq-mr keuvni oeluf-eu tsawrhaq jawr-a siq le lawr. Armyav pov tiqpov maqsiq, waqnir-eu janr ngae tiqpov parya haw nga lawr. Teumirnae oe hawsher, aqma yawbui lawr, oe-awq, nawr yawf ngaef-aer maqya ghofler-a laer teulof-aer aernaeq mawf mya lawr. Nawr, nawq-eu daefzir ghawqmya jeq dzawgeuf paq-aer ghae jeq za taef-a laer teulof-aer noeqtmq mya lawr. Teumirnae-euq oe-awq laer kurcawq ma. Khaqnar siq-anr baenae ngar aerlar-eu maqdan minav-aer, yawqghaq yawq khawfni ประชาสัมพันธ์ lar taef-a lawr, iqbax sharpyaeq ma ngar zaqguq yawbui khoer hmq naeq-aer laer hawjeq nya, สับสน nya khoer hmq naeq-aer keuqler-euq mirnae, nar teumirnae-euq oe-awq, oe-awq de. อธิษฐานเผื่อค่ะ เจ็บคอค่ะ โอเคค่ะ Jaqmar siq lof. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma de. Aqmeq, aqmeq de. ฝากอธิษฐานเผื่อครอบครัวด้วยนะคะ ที่จะเติบโตในทางของพระเจ้า และอธิษฐานเผื่อพิเศษเผื่อพ่อ ซึ่งเขาเป็นทาสของสิ่งเสพติด เชื่อว่าพระเจ้าจะรักษาพ่อให้หายดี Ngar aqkaq pawnae tiqpov par aernaeq nya de, aqdui haqjir guiqlanq sharcaw paq lawr. Aqyawf pyaq-euq yawfjir gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf jeq lawr, aqyawf tsawrmyanr nar art laer kur jeq nga lawr. ครอบครัว yawfjir gharduq lawr, aqgeu jeq gharduq nga aernar, Miqyaer-euq lafkhoer huiqlarni laer aer nga lawr. Miqyaer lafkhoer huiqlarni aernar, dui ghovshaw taef-a lawr. Guiqlanq saflar paw huiqlarni laer mawf-eu nga. Teumirnae nar hawr nae aqyawf aqda gharduq พิเศษ laer bi sharmawf nya jeq nga nar, zaqnyawq dawrnyawq-eu zaqkhav geufluf nga laer tov lof-aer nya lawr. Miqyaer lavsav taqnya mae laer aqyawf jan ma jeq lawr. Nar teumirnae-euq guiqlanq sharcaw naeq kar-eu lawr. Yaqmuiq jawrshar dov gar sharcaw naeqlaf de nyi-eu, uqcoeq coeq nya ngeur mir-a awr nar ngar jir uqcoeq coeq-awr ni nymrcif Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma ngar uqcoeq tiqpov coeq taef siq-awr. รอไปค่าย AOF นะคะ อ๋อ ยินดีมากค่ะ ค่าย AOF นะคะ เรากำหนดวันที่แล้วนะ กำหนดวันที่ กำหนดวันที่ เดือน 10 เดือน 4 นะ เดือน 4 วันที่ 10 11 12 13 นะคะ 10 11 12 13 teumirnae-euq awqshoebav aqma yawbui naeq-aer cam สับสน nya lof nga baenae maqpar noeqtaq nya nya. Ardanqbae ngae khoer javluf lawr mya-aer ghawqni teu hmq-anr lar nya laer-eu ngaer nya khoer hmq bae. Yufkhav mar de jaer lawr-eu de Miqyaer bosav uqcif yawmuiq de. Ok mar-aer nymrcif gar guiqlanq bi sharcaw paq-aer ghae-eu jeq jav-eu nar beu. Yaqmuiq jawrshar dovni lawr tiqghaq de. Aqyawf nar aqyawf laer kur nga lawr. Nar-awr nae aqyawf pyaq yawfjir Miqyaer lafkhoer huiqlarni hawr nae aqyawf da zaqnyawq dawrnyawq-eu zaqkhav geufluf gar nae lawr. Ok, sar smr ghaq byanni jawr nga. Aqdui haq jir-euq tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw daef lawr ngar gar bae toeqdaq laf ma. Nar teumirnae gar tsawrmyanr kawv hu-aer sharnya taef-a. Aqyuif yurpaq daef lawr ngar aqyuif gardov laer kur ma de. Arni heu-aq nar aqyawf aqli jeq ngar-awr lawr. Aqli maqsiq. Iqbax sharpyaeq ma daef lawr. Pi aqyawf laer tov kur mae ma-aer lawr. Pi ภาษาไทย nar beu aqbur khawf aqli khawf tov kur mae lawr. Nar hawr nae pi aq lawr. Aqyawf pyaq yawfjir Miqyaer lafkhoer huiqlar-awr, aqyawf da zaqnyawq dawrnyawq gar nae lawr Miqyaer lavsav taqnaeq nyani laer tov lof-aer guiqlanq sharcaw ma lawr. Nar hawr nae maqbofdan le deuq nar ngar guiqlanq sharluf ngae yamq kawv bof le nya taef-a. Kharnmr ba heu smr ghaq sar ghaq nar ngar heugar pan nae khawf par haw nya taef-a lawr. Ok mar-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq sharnaeq kar-euq lawr. Nawr tersar dovdov-aer maqsar yaef nya nar khawf, myavnuiv nuiv taeq-awr nawr laer tersar maqdov le ni khawf ni sharcaw nya taef-a de lawr. Guiqlanq huiqmae lawr. Cawq mae guiqlanq sharnaeq tsawrhaq guiqlanq huiqmae de lawr. Ok. Guiqlanq shar kar-eu. Miqyaer ngaq ha nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma nawr-aq, ngaq ha-euq daefzir-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq, muiqdzaeq dzaeq-eu ghaq, arpoeq khavdzaeq-eu ghaq, arpoeq bawdzaeq-eu ghaq, aryaer huiqdzaeq-eu ghaq pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha guiqlanq ma nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq lafkhoer Miqyaer ngaq ha naef saqdaq murjur jur lar ngae, ngaq ha-euq maerjuir maqya tawv ler ni gharduq aqjox-aer yajanr la laer ngaq ha yajawr geuf mirnae guiqlanq huiqma de. Miqyaer ngaq ha daefzir tiqnan saer tiqnan nawq-anr bae jancoer, nawq-anr ghoe coer, nawq-anr nuima taq coer, nawq-anr ghoe ma taq coer ni, Miqyaer nawr cawba naeqlaf. Maqjanr nya-eu siqnar khawf, ghaq maqbaq ni-eu tiqnan arcuiv arcuiv-aer Miqyaer ngaq ha nawq-anr bae nuima taq coer larni cawba naeqlaf lawr, nawq-anr dawrshar ma. Miqyaer hae ngaq ha haeq gar jawrluf-eu พี่ยุพา nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer yawf aqyawf gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Nymq-mr sarkaq nymq-mr aryamq lafkhoer aqyawf kawqbyaq nar coeq coeq lor, aqjeq lor tov lof-aer ghaeluf aryamq lafkhoer nawr nawq lafkhoer anaeq ma. Yawf gharduq Miqyaer nawr ardzaeq maqya janrni nawr lavsav taq naeq siq, nawr aqyawf ghoe lafar pyeuf mae laer jan ma. Nar hawr nae พี่อา ยอง nawq lafkhoer naeq ma. Yawf gharduq khawfni yamawr jawrshar dovni Miqyaer nawq lafkhoer nae nawr uqcoeq coeq-eu gar maqaer, kawqbyaq nar uqcoeq coeq baqda barnae yawqgar yawf coeq deuq-eu dawqtawvluf Miqyaer nawr lavsav taq naeq siq. Ngaq ha yawqha navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Teumirnae aqgar hawluf-eu yaqnyir tiq ghaq nar jawrshar maqdov caev tanr nyawq uqcoeq coeq luf jawr nar khawfni, yawqghaq nav khoertav hawr nae ngaq khoertav khawf Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr, Miqyaer ngaq ha ghawqmyanr maqghae-aer taqler-awr, nawq guiqlanq yawdzanr baenae jaceuq nya larni khawf cawba naeqlaf siq lawr. Nar hawr nae พี่อา aqyawf gharduq nawq lafkhoer naeq ma. Aqyawf yawqjir gharduq Miqyaer-or, nawq lafkhoer huiqlarni, nawq-eu lafkhoer ghaqkhav larni, ngaq ha aqyawf ha-euq yawqjir, aqyawf ha-euq yawqjir nawq lafkhoer ghaqkhav-awr, Miqyaer-or, aqyawf pyaq nawq-anr bae cantae nawq-anr ghoe-eu yawqjir, nawq lafkhoer dawqpae taq-eu yawqjir pyeuflar nyani cawba naeq siq. Hawr nae yawqha daq gharduq yawqdurma noeqkeuv mir-a. Aqyawf aqda Miqyaer dzawnyawq dawrnyawq-eu naeq nae bi paftawf taq-eu armyav khof byanlar lawr hawrkhawf ha ngeur-iq, Miqyaer nawr maqtseuv tsaev dzae nya-eu jeq maqjav. Teumirnae aqyawf aqda nuitsaev biq-awr Miqyaer nawq-anr ghoe-eu lafkhoer dzaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr nae bi dzae nya, teuvdov nya, teuvlaev nyani gharduq Miqyaer nawr cawba naeq siq lawr laer nawq-anr taqshar ma. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha yawqghaq nav-euq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma de. Nawr jawr nae cawba naeq-awr, nawr hawteq hawpir naeq siq lawr. Miqyaer ngaq ha nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma hawr nae gar aqyuif heughaq gharduq khawf nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, aqyawf pyaq-eu yawqjir maqtsaq maqdzoer ler-eu lafkhoer baenae, Miqyaer-or, nawq-eu tsaq-awr dzoer-eu jeq aqyawf pyaq yawqjir bi keuvle-awr, Miqyaer hae pirfaq aqyawf pyaq gharduq Miqyaer-or, nawr tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler ni aqyawf-euq aqyawf pyaq yawqjir lafkhoer Miqyaer-or, nawr jawr nae sheuqghae naeq siq lawr. Yawqghaq navluf tiq ghaq baqda barnae cawv-ir luf-eu heu-aq, Miqyaer-or, ngaq-euq khoerghaq-anr baenae yarkhaq dar-eu maqngeur. Aerkhawf ni saqdaq aqyawf-euq jaqmyawf baqda nae Miqyaer hae yawqjir-eu nymr lafkhoer maqtsaq maqdzoer ler-eu jeq jav-awr, nawq-anr lafkhoer laqkhaq maqcaer nya. Miqyaer-or, yawqha yawqjir lafkhoer nuikhanr maqshir nya-eu jeq javlar taq nga. Teumirnae tsaqler dzoerler-eu jeq yawqjir-eu nymr bae bimawr-awr bi keuvle-awr, Miqyaer hae heu pyaq tsaqler dzoerler ni aqgeu ghaq aqgeu ghaq-anr bae maqtsaq, aqgeu ghaq aqgeu ghaq-anr bae maqdzoer ler-eu heu dawqtawvluf nawr yurdzae naeq-awr tsaqler dzoerler-eu jeq nawr pardawq-anr nae siq lawr. Teumirnae-eu Miqyaer hae ngaq ha nawq lafkhoer par naeq maqsiq. Nav hawr nae saqlaqma pyaq Miqyaer hae nawq lafkhoer par naeq ma. Yawpyaq khawfni baf garkawv tafler-awr nae nawq lafkhoer par naeq maqsiq. Aqyawf pyaq Miqyaer-or, nawq-eu gar mrluf-eu ghawqmya gar ya can, ghawqmya jeq ya janr-eu khawf javlar mae. Teumirnae aqyawf pyaq mrdzaq khawf dawr-eu garkawv ni nawr guiqlanq parbi naeq siq. Khoernar maqtser nymq-mr aqyawf pyaq baf garkawv cantae luf-eu nawq lafkhoer par naeq ma. Yawqha nawq-eu lafkhoer nawq-anr guv-awr nawq-anr yawzeu baw-eu jeq dovlarni Miqyaer nawr cawba naeq siq. Miqyaer hae saqlaqma pyaq saqlaq pyaq yawqjir Miqyaer yawpyaq-eu daefzir heu garkawv baqda bar nae ghawqmya jeq-anr baenae maqnyaef taeq ler nya, ghawqmya jeq-anr bae maqzif ler nya-eu jeq jav-eu baqda barnae Miqyaer hae baf heu garkawv ngaq aqyaer yawduir ma huiq mya. Teumirnae saqlaq ma pyaq aqyawf jir khawfni nawq lafkhoer par naeq ma. Aqyawf pyaq aqyawf jir teu garkawv cantae luf-eu gar Miqyaer nawr ghaq cantae naeq-awr, aqyawf pyaq naeq-aer jawr-awr can ghae naeq-awr, aqyawf pyaq haeqgar ghoflar law hawr khawfni ghawqmya jeq kanr javluf-eu mirnae, aqcuiv yawshaq law hawr khawf Miqyaer nawr aqyawf pyaq naeq-aer jawr nae nawq yawshaef khanqsaer parbi dovlar law. Teumirnae nymrcif nawq lafkhoer par naeq ma. Guiqlanq ma ngaq-euq yawqghaq nav khoertav nawq-eu guiqlanq yawdzanr bi kawv-awr yawqha navluf nawq lafkhoer ghaqnaq zani Miqyaer nawr jawr nae par cawba naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghae-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqbax sharpyaeq ma iqnyir deuq jir mya de arlawr, jir ler naeq-aer jir ler mya ngaq tersar. Ok. Iqbax sharpyaeq ma. Ok. Ma-aer nymrcif-aq heugar nae nar yanaq mya ngaq-euq kuqbyan jir ghaqler maeq laer aerlar-eu geuf jeq mya lawr. Ok. Guiqlanq huiqma de yawqghaq navluf nymq keuvni ghawqmyani jawr nga siq nar iqbax sharpyaeq ma. Arlawr, ngaq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf khawf guiqlanq huiqma de arlawr. Aqmeq, aqmeq de arlawr, yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Ma-aer, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui ha gar nar ghawq-ir ma. Yawqha navluf Miqyaer lafkhoer nymrcif ghaqnaq zaluf-ur laer heulof-aer arsaq saq ma arlawr, yawqha navluf-anr bae jirni guiqlanq huiqma. Aqmeq, aqmeq de arlawr. Ok, ma-aer gar nae nar ghawq-ir ma arlawr, yawqha navluf-anr bae uqcif yawmuiq Miqyaer bosav luf-ur. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damqnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax bidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma.